Tcuh yaˇ miˇ awˬ moˍ chi hk'aw lo hpawnˬ leh, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve leh awˬ lawn lonˉ tehꞈ ve daꞈ jaˇ ve, maˇ heˆ k'o G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ gaˇ jaˇ, maˇ heˆ k'o hpehꞈ la tuˬ k'oˆ leh awˬ lawn lonˉ chi teˇ maˬ tehꞈ leh, teˇ geh cuˇ caˇ leh henˇ chehˇ ve awˬ lawn chi maˍ k'ai ve awˬ hk'aw lo hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ g'aꞈ nyi leh awˬ bon g'a tuˬ dawˇ law jaˇ ve meh. Teˇ g'aˇ le le chi hk'aw lo henˇ chehˇ ve chaw maˇ k'oˆ, aˉ hk'aw lo chehˇ ve awˬ hpawˇ awˬ pa teˇ g'aˇ le le awˬ pon maˇ k'oˆ, nawˬ ve awˬ miˇ ma, nawˬ ve awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi henˇ taˉ ve awˬ lawn chi htaꞈ teˇ geh k'awꞈ na g'a leh shiˍ leh awˬ ha chi g'a mawˬ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ henˇ yuˬ g'a tuˬ dawˇ nyi law ve hk'aw lo, teˇ geh awˬ hkawˇ awˬ ha chi g'a mawˬ chehˇ ve hpehꞈ ve meh. Yehˬ k'a k'oˆ ve htaꞈ nyi laˇ k'o, ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a mawˬ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve, nyi a taꞈ sheˍ haˍ jaˇ leh haꞈ shaˉ haˍ jaˇ leh, maˇ heˆ k'o heuˆ gaˇ jaˇ ve chi awˬ hpawˇ awˬ miˇ, a k'aw lo teˇ htaiꞈ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le. Ngaˬ mawˬ gaˇ jaˇ ve hawˉ hk'aˆ, ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ ve yaˇ miˇ yaˇ ehˉ 10 hk'awꞈ 17, 25 hk'awꞈ hk'a gaˬ maˇ awˬ ve oˇ htaˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ heuˆ daꞈ k'ai hk'awꞈ nawˉ k'o, k'awꞈ haˍ jaˇ ve chi hk'aˬ htoꞈ ma le, maˇ heˆ k'o laiˉ k'awꞈ nyi kaꞈ nyi bawˬ jaˇ ve, maˇ heˆ k'o nyi ma kaꞈ naˬ jaˇ ve chi a shuˍ law le. Ngaˬ ve oˇ htaˇ haꞈ jaˇ ve hk'aw faˍ jaˇ ve hawˉ hk'aˆ maˇ heˆ k'o yaˇ miˇ haˉ law ceh vaˬ. Chi pa taw nyi a taꞈ sheˍ yehˬ k'a k'oˆ hk'awꞈ nawˉ, k'awꞈ heuˆ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chaw awˬ ha laˇ maˍ mawˬ te laˇ ve le, yaꞈ daꞈ jiˇ daꞈ leh k'awꞈ paˆ k'ai maˇ k'oˆ, haˉ chaw haˉ paˆ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui aˉ ve chi teˇ g'aˇ maˇ heˆ law tehꞈ k'awꞈ k'oˆ leh, chi teˇ hkui k'awꞈ yaˇ k'awꞈ cawˬ k'oˆ leh awˬ suhˉ k'awꞈ ca heuˆ kaꞈ, cawˬ haˉ paˆ mehˍ. Chi pa taw chi hk'e hpehꞈ chaˇ ve maˇ jaˇ. Ngaˬ hui chi teˇ maˬ meh lawˇ keˍ yaˇ hui awˬ hk'aw lo ceh hpehꞈ ve maˇ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw kaꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ ve leh, chi beuꞈ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve k'o, g'aˇ hteꞈ dawˇ haˍ jaˇ ve hk'aˬ hk'e le, hk'aˬ hk'e te ca yonˍ yeˬ g'a le, ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ henˇ tcuh ve, yaꞈ hk'aˇ henˇ k'ai henˇ k'ai k'o, ngaˬ pa-oˬ, ngaˬ liꞈ maˇ henˇ-oˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ yaˇ hu-oˬ. Laiˉ g'aˇ g'a hpfuhˇ jaw hehˉ cawˬ paˇ chehˇ ve chaw, maˇ heˆ k'o g'a mawˬ jaw hehˉ awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ viˉ awˬ nyi hpehꞈ ve chaw, maˇ heˆ k'o cawˬ paˇ chehˇ ve chaw a shuˍ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpehꞈ a paˆ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi yaˇ, ngaˬ hk'aw lo chehˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui chaw hk'aw lo chehˇ ve hawˬ hpaˆ yaˇ teˇ hpaˍ laˇ. Nyi a taꞈ sheˍ maˇ hpehꞈ la cawˇ ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la leh yehˬ k'a awˬ hk'aw lo g'a mawˬ chehˇ ve, awˬ kaˍ awˬ nu awˬ kaꞈ peh jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hpawˇ miˇ ma leh yehˬ k'a hk'aw k'oˆ kaꞈ awˬ lawn chi cawˬ maˇ jaˇ mehˍ. Chi pa taw nyi a taꞈ sheˍ ngaˬ hui awˬ lawn lonˉ tehꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yehˬ k'a k'oˆ ve, G'uiˬsha haꞈ ve yehˬ k'a k'o chi hk'e cawˬ la cawˇ laˇ. Nyi a hk'e k'o k'awꞈ na nyi cawˇ chi ma ma hk'e te mawˬ daꞈ chehˇ ve, diˇ daꞈ ve, yaꞈ daꞈ chehˇ ve teˇ nyi le hk'a biˇ cawˬ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le G'uiˬsha haꞈ ve laˇ. Nyi a taꞈ sheˍ ngaˬ hui htaiˇ awˬ lawn ca nyi kaꞈ peh jaˇ mehˍ. Yaˇ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ lawn awˬ pa awˬ e yehˬ k'a paˉ cawˬ laˇ k'o, laiˉ ceuˬ cawˬ ve, yehˬ k'a paˆ daꞈ yaꞈ daꞈ ve chi heuˆ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hpu shi pa taw kaꞈ paˉ cawˬ jaˇ paˆ. Maˇ heˆ leh k'o hpu shi maˇ cawˬ leh kanˉ ca te caˇ ve, oˇ awˬ ka leuˉ miˬ ca te caˇ ve, oˇ paˆ k'o bon htawˇ ngaˬ miˇ ma dawˇ nawˇ jaˇ, ngaˬ miˇ ma k'o cawˬ paˉ k'awꞈ chehˇ ve, ngaˬ miˇ ma cawˬ paˉ kaꞈ awˬ hpawˇ dawˇ nawˇ jaˇ, awˬ hpawˇ k'awꞈ kaꞈ chehˇ leh ka leuˉ k'awꞈ chehˇ k'o, hk'aˬ hk'e te caˇ daꞈ g'a tuˬ le. Hk'e te le, ha cawˬ haˉ paˆ te ngaˬ yawˇ maˇ mawˬ k'o cawˬ pawˆ te k'ai, oˇ paˆ yawˇ ngaˬ maˇ mawˬ oˇ paˆ te k'ai ve, hpfuhˇ pa taw kaꞈ cawˬ ve nyi sheˍ. Hk'e k'o G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo daꞈ jaˇ G'uiˬsha haꞈ ve yehˬ k'a hk'aˬ hk'e hpehꞈ la cawˇ le. Haꞈ jaˇ. Nyi a taꞈ sheˍ heuˆ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, htaiˇ ve chi te mawˬ ve mehˍ, chi CBN te laˇ ve chi teˇ hk'awꞈ ve a, maˇ heˆ k'o, teˇ nyi ve 333 ceh htaiˇ chaw k'oˆ gaˇ ve ceh le. Heuˆ daꞈ peuˬ ve chi k'awꞈ baˬ daꞈ chehˇ ve, teˇ hk'awꞈ ma ve aˬ laˬ k'o 100 laˇ, awˬ ceh hk'e ma ma baˬ daꞈ chehˇ ve mehˍ heuˆ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ. Chi yehˬ k'a teˇ caˉ daꞈ ve pehˉ jaˇ nyi a taꞈ sheˍ. Leh pa haˉ cawˬ laˇ hk'aˬ hk'e le k'awꞈ heuˆ daꞈ baˬ daꞈ k'o nyi a taꞈ sheˍ. Cawˬ paˉ k'o yaˇ chi htaiˇ chaw nyi a taꞈ sheˍ le, 36% ceˇ, yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e geh maˇ g'a chehˇ, awˬ pa awˬ e baˬ daꞈ pa taw. Yaꞈ hk'aˇ 64% hk'e ceh cawˬ ve. Nyi a taꞈ sheˍ htaiˇ chaw mawˇ kuˉ hteˇ ve k'o teˇ nyi ve yaˇ geh awˬ yanˇ piˇ ve chi 3 naˍ liꞈ ceh awˬ yanˇ g'a ceh. Teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o awˬ lawn chi neˉ kaꞈ a ciˉ vuiˇ daꞈ ve kaꞈ shuˍ, yaꞈ hk'aˇ chi ma ma ve awˬ lawn shu awˬ lawn hpehꞈ kaꞈ yehˬ k'a k'oˆ ve htaꞈ ca nyi htaˇ lehˬ, pa haˉ chi cawˬ maˇ jaˇ kaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, maˇ heˆ k'o haꞈ shaˉ haꞈ kaꞈ haˍ jaˇ ve mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ shu awˬ lawn kaꞈ taˇ k'oˆ k'oˆ ve laˇ g'a k'oˆ ve ngaˬ hpawˇ awˬ lawn ceh kaꞈ nyi a shaˉ maˇ g'a k'oˆ ve cawˬ laˇ. Laˇ g'a jaˇ miˇ awˬ miˇ ma chehˇ cawˬ k'awꞈ lo g'aˇ nuˇ a mehˍ awˬ hpawˇ teˇ hpaˍ heh chaw taˇ te piˇ mehˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi a ca nyi ve hk'aw lo yaꞈ nyi ngaˬ k'oˆ chehˇ ve awˬ lawn chi ngaˬ dawˇ law ve G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yehˬ k'a hk'aˬ hk'e te hpehꞈ tawˆ la tuˬ le. Ngaˬ hui awˬ lawn paˉ chi ma hpfuhˇ chehˇ ve law. Chi hk'e te teh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaꞈ nyi dawˇ law ve awˬ hk'aw lo teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ ve awˬ hk'aw lo, awˬ lawn daꞈ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ, chi teˇ maˬ ngaˬ hui dawˇ law leh cuˇ caˇ ve awˬ yanˇ a k'aw lawˉ teˇ maˬ yehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui yehˬ k'a k'oˆ ve chi teˇ maˬ meh k'oˆ laˇ ve maˇ k'oˆ, hpeuꞈ maˍ laˇ ve chi hk'aˬ hk'e te hpeuꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve. A k'aw lawˉ teˇ maˬ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ lehˬ, yehˬ k'a k'oˆ ve chi tcuhˉ kuiˬ ca nyi k'o ngaˬ hui na g'a cawˇ ve teˇ nyiˇ ceuˬ cawˬ meh. Hk'aˬ hk'e te leh le yehˬ k'a k'oˆ ve chi meh hk'aˬ hk'e te maˍ laˇ taˍ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a na g'a ve leh, Liꞈ hpu yehˬ k'a maˍ ve hk'e na g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ na yuˬ tuˬ dawˇ law jaˇ ve meh. Chi pa taw awˬ lawn chi htaꞈ ca nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ shehˆ awˇ maˬ teh a shaꞈ cawˬ kuiˬ lo kaꞈ, yehˬ k'a taˍ ve leh yehˬ k'a hk'aˬ hk'e te nyi aꞈ shaˉ ve kaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ loˍ jaˇ law. Maˇ heˆ leh k'o G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ tawˆ la tuˬ k'o leuˉ leh k'awꞈ vuiˇ ve kaꞈ shuˍ jaˇ. Chi pa taw chi teˇ pawˆ awˬ lawn henˇ ve yehˬ k'a awˬ lawn henˇ ve ngaˬ hui dawˇ law chi daꞈ jaˇ ve yehˬ k'a k'oˆ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha haꞈ ve yehˬ k'a k'oˆ htaˇ lehˬ, awˬ lawn chi teˇ g'uiˬ maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ meh. Awˬ lawn awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha Liꞈ hpu k'oˆ a laˇ ve yehˬ k'a k'oˆ ve chi hpeuꞈ maˍ laˇ ve chi htaꞈ maˇ na g'a hk'aˬ hk'e te daꞈ ve yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a k'oˆ chi teˇ maˬ nyi htaˇ laˬ, chi hk'e teˇ maˬ kaꞈ shuˍ jaˇ ve meh. Yehˬ k'a k'oˆ ve laiˉ g'aˇ ca taˆ laˇ k'o nyi a taꞈ sheˍ. Te a laˇ ve chi le tehˆ a laˇ ve, aˬ htoꞈ ma shuˍ le k'oˆ k'o yehˬ te ve shuˍ ve yoˬ. Yehˬ te ve chi awˬ htaꞈ hpawˇ ceh nyi leh daꞈ jaˇ heuˆ gaˇ jaˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ meh. Hk'aw maˇ daꞈ kaꞈ oˇ awˬ hawˉ aˬ htoꞈ ma awˬ hkuiˉ dawˬ hk'aˬ hk'e te yeˬ leh hk'aˬ hk'e te k'awꞈ taˆ la oˇ teˇ maˬ heh maˇ heh yeˬ maˇ yeˬ ve oˇ teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve meh. Chi pa taw laiˉ g'aˇ nyi a sheˍ k'awꞈ k'awꞈ taˆ leh oˇ htaˇ k'o chaw na k'o k'awꞈ paˆ e chehˇ cawˬ hawˉ maˇ daꞈ pa taw hk'aˬ hk'e te gu g'a tuˬ le. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve na taˍ meh. Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ lawn maˍ ve laiˉ hk'awꞈ gaˬ-oˬ leh, teˇ kaˬ le le teˇ caˬ le le hk'aw ca maˍ htaˇ laiˉ g'aˇ chaw mawˇ teˇ hpaˍ g'uiˬ jawˬ tuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ tawˆ la ve tawˇ hkawˇ ca na leh, saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ k'o chi beuꞈ 75 hk'awꞈ gaˬ-oˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo g'a kaˇ g'a shiˍ ve chi ngaˬ te aˉ ve 75 hk'awꞈ maˇ k'o 50 hk'awꞈ awˬ miˇ ma heuˆ kaꞈ maˇ heuˆ heuˆ cawˇ ve teˇ g'aˇ heuˆ laˬ ve lo ve a. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, yaˇ k'awꞈ hu leh kaꞈ awˬ hk'aˇ maˇ heˆ te hu laˬ lawˇ nyi a sheˍ. Chi beuꞈ k'o yaˇ aˬ htoꞈ ma chaw kaꞈ maˇ shiˍ, aˬ htoꞈ ma kaꞈ maˇ shiˍ-oˬ. Chaw kaꞈ maˇ heˆ, laˇ kaꞈ maˇ heˆ k'oˆ ve, hk'e te leh hpehꞈ a laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ oˇ yaˇ ehˉ k'awꞈ te gaˇ ceˇ, 75 hk'awꞈ gaˬ ve awˬ hkuiˉ peuˬ k'awꞈ taˍ gaˇ k'o cawˬ hehˉ laˇ. Maˇ hpehꞈ-oˬ meh. Nyi a taꞈ sheˍ, chi hk'e k'o ngaˬ hui awˬ lawn chi henˇ ve, chi teˇ pawˆ laiˉ g'aˇ ngaˬ hui awˬ pon liꞈ nyi lehˬ leh-oˬ ve meh. Gu maˇ g'a meh. Ngaˬ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve mawˇ yaˇ la chehˇ ve, awˬ mvuhˇ ma heuˆ ve yoˬ. Hk'e te ngaˬ kaꞈ yawˇ ve awˬ chawˇ g'a te piˇ leh, oˇ teˇ nyi hkehˉ ca ve uiˍ jaˇ mawˇ ve lonˉ hk'awꞈ yaˇ laꞈ. Hk'e te leh hkehˉ ca peuˬ hk'awꞈ nawˉ tawˇ yaw piˇ ve te ve naˉ, awˬ bon uiˍ jaˇ awˬ viˉ teˇ g'aˇ le laˬ ve chi teˇ pawˆ nawˬ hui haꞈ yuˬ laˇ meh k'oˆ caꞈ taw laˇ ve chi maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ. Awˬ lawn k'o chi teˇ pawˆ k'aw lawˉ teˇ pawˆ hpehꞈ pa taw hpehꞈ a laˇ chi hk'e k'oˆ ve, yawˇ k'oˆ ve, ngaˬ k'aw lawˉ mvuhˇ ma teˇ g'aˇ heuˆ pa taw hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e haꞈ yuˬ g'a biˇ g'a chi maˇ sheˍ chi pa taw venˇbaˆ hpehꞈ leh k'oˆ ve hpehꞈ laˇ. Nawˬ kanˉ ca te ve pa hpehꞈ ve mehˬ. Aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ maˇ dawˇ cawˇ k'a pa hpehꞈ ve, chaw mehˆ hpfuhˇ shehˉ ve hpawˇ daꞈ maˇ dawˇ cawˇ k'o k'awꞈ suhˉ beuꞈ leh awˬ suhˉ k'awꞈ keu hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hpawˇ maˇ heuˆ nyiˇ pawˆ te hpehꞈ laˇ. Maˇ hpehꞈ. Chi pa taw laiˉ g'aˇ k'o yaꞈ nyi shiˍ ve ceˇ, ngaˬ yehˬ ca k'awꞈ hkuiˉ peuˬ chi maˇ cawˇ ve lo hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le k'oˆ ve nawˬ chi kaꞈ teˇ maˬ g'a dawˇ law ve mehˬ. Teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve, nyi a taꞈ sheˍ awˬ lawn chi teˇ maˬ daꞈ jaˇ ve laiˉ pawˆ ha ceh yehˇ jaw ve. Chi awˬ tehˬ awˬ na ve le, BBC oˇ ve lehˬ sha taˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, yehˬ paˆ ve ca chaꞈ nyi htaˇ, yehˬ chi nyi laˉ htehꞈ ve hk'e te paˆ ve chi mehˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw paˆ ve law le, ca chaꞈ nyi a k'aw lawˉ teˇ maˬ chaꞈ g'a ve yaꞈ hkuiˉ dawˬ, awˬ hkuiˉ dawˬ maˇ yeˬ law ceˇ, maˇ heh. Yehˬ teˇ yehˬ te ve awˬ hkuiˉ dawˬ hk'awꞈ ma maˇ yehˇ mehˬ. Chi pa taw maˇ yehˇ kaꞈ chi nyi nehˉ shiˍ ve yaꞈ hkuiˉ dawˬ hk'awꞈ maˇ yehˇ kaꞈ yehˬ cheu ve htaꞈ yawˇ hk'e te yeˬ g'a tuˬ, yawˇ lehˬ g'aˇ hteꞈ g'a heh ve shu aꞈ kehˉ a. Shu kaꞈ chi kuiˬ maˇ hpehꞈ, piˉ laˬ miˬ kaꞈ ธรรมดา kuiˬ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ heh jaˇ ve yeˬ jaˇ ve g'a kuiˬ, yaꞈ hk'aˇ g'a caˬ g'a ve chi awˬ hkuiˉ dawˬ chi maˇ yeˬ pa taw, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ yehˇ taˍ ve awˬ hk'aw awˬ hk'aˇ, shu maˇ k'oˆ, piˉ laˬ miˬ pawˇ maˇ k'oˆ, shehˇ shiˍ chi kuiˬ chi maˇ hawˍ daꞈ law ceˇ k'oˆ ma. Maˇ k'o shu maˇ biˇ pehˬ jaˇ chi beuꞈ le. Nawˬ hk'aˬ chaw shu k'oˆ ve awˬ meh ca te yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw k'o maˇ biˇ biˇ ve, laˇ k'o awˬ hk'aw hk'aw e k'oˆ ve laˇ, maˇ biˇ ve sa taˇ. Sho hk'a shuˉ te ve awˬ hk'aw k'o maˇ heˆ ve la ve aˬ. Pehˬ jaˇ, naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ. Yehˬ chi aˬ htoꞈ ma pa taw paˆ ve le k'o, yehˬ te ve awˬ yanˍ htaꞈ yaꞈ ve law k'oˆ ve, oˇ htaˇ k'awꞈ shawˉ tehˬ ve leh chi beuꞈ k'awꞈ te tawˇ ve ca k'awꞈ nyi chi awˬ cawˬ maˇ hawˍ haiˬ law ve aˬ. Oˇ shu aꞈ k'oˆ leh a hkawnˍ ca lawˬ yehˬ awˬ yanˍ k'o chaw ca daꞈ maˇ heˆ cawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ te tawˇ ve chi maˇ heˆ te ve law hpehꞈ laˇ. Oˇ, yehˬ k'a g'a te a nyi nawˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ nawˬ haꞈ ve yoˬ. Hkui sheh hteh kaꞈ mehˆ coˉ kaꞈ k'oˆ ve laˇ. Nawˬ haꞈ tuˬ yoˬ laˇ. Awˬ hk'aw k'oˆ chaw ca daꞈ maˇ heˆ, g'a jawˬ jaˇ ceh laiˉ g'a k'oˆ laˇ ve. A yawˇ k'oˆ a ve dawˇ nyi a sheˍ lawˬ. Yaꞈ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ te tawˆ la ve chi cehˇ kaꞈ maˇ hawˍ daꞈ ve law ve aˬ. Nyi k'oˆ tehˉ ve maˇ hawˍ ve aˬ. Chi pa taw k'oˆ ve hk'e maˇ hawˍ oˇ hk'aˬ hk'e le hpehꞈ laˇ. Maˇ hpehꞈ mehˍ. Chi kaꞈ yeˇ uiˍ jaˇ ve nawˬ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ ka tiꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve chi, nawˬ maˇ haꞈ yuˬ maˇ shaˉ k'o a shu haꞈ shaˉ le. Nawˬ yonˍ oˇ ve awˬ shinˉ g'a caˇ cawˇ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ nawˬ k'oˆ tehˉ awˬ yanˍ nawˬ maˇ te hawˍ law ve aˬ. Chi pa taw maˇ heˆ ve teˇ pehˍ jaˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ hpaˍ le. Leh naˍ baꞈ awˇ teˇ maˬ, yehˬ yehˇ ve chi maˇ cawˇ lawˬ k'oˆ ve, yehˬ chi hk'e ve teˇ pawˆ ve chi, ngaˇ g'aˇ laˇ hkawꞈ g'aˇ ceh chehˇ tuˬ ceh te ve. Yaꞈ hk'aˇ chi India mvuhˇmiˬ chaw chaw chi awˬ chi awˬ chi g'aˇ k'awꞈ chehˇ ve law ceˇ. K'awꞈ yehˇ ve kaꞈ maˇ k'awꞈ hawˍ yehˬ te ve pa taw yehˬ chi paˆ ve tehꞈ awˬ kaꞈ awˬ nu kaꞈ pehˇ jaˇ. Mawˬ hawˉ htoꞈ ma cha na k'o maˇ k'awꞈ shiˍ sheˍ le. Chi pa taw yehˬ k'a kaꞈ chi hk'e yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ te ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ dawˇ sheˍ teˇ hkui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yehˬ k'a nyi a taˍ sheˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ yehˬ taˍ kawˍ ve chi G'uiˬsha hk'aw maˇ chehˇ maˇ hawˍ k'o, haˍ jaˇ yaˇ. Haˍ jaˇ mehˍ. Chi pa taw a k'aw lawˉ teˇ maˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ lawn henˇ gaˇ ve teˇ yanˇ lehˬ, yehˬ k'a k'oˆ ve awˬ hkuiˉ dawˬ awˬ hkuiˉ puiˍ chi hk'aˬ hk'e te leh yehˬ k'a hpehꞈ leh hpehꞈ tcuh la taˍ ve chi g'a na g'a ve Liꞈ hpu hk'aw lo laˇ hkawˇ hk'a dehꞈ na maˇ g'a chi teˇ maˬ ngaˬ htaiˇ kawˇ รากฐาน k'oˆ ve le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ hkawˇ รากฐาน chehˇ ve nawˬ ngaˬ hui ve awˬ hawˉ ve heh jaˇ ve yehˬ k'a kaꞈ oˇ hk'e yoˬ mehˍ. Yehˬ k'a taˍ gaˇ k'o yehˬ k'a taˍ ve chi aˬ htoꞈ ma hk'oˆ taˍ ve le. Leh oˇ taˍ ve awˬ hawˉ teˇ kuiˬ aˬ htoꞈ ma awˬ lawn chi ngaˬ hui g'a cawˬ g'a shiˍ cawˇ ve chi Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ teˇ geh nyi a sheˍ. G'aw g'a ve teˇ g'aˇ le le mehˆ shiˍ mawˬ ve teˇ geh g'aw laˇ sheˍ mehˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha miˬguiˬ leh mvuhˇ naw ma htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ chi lehˬ teꞈ chiˉ awˬ hawˍ ha maˇ cawˬ leh gawˬ cu gawˬ pehˆ hpehꞈ ve g'uˇ suhˍ k'ai. Hk'e te leh, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve awˬ hawˍ ha htaꞈ le chaw teˇ haˉ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Chi suhˉ k'oˆ leh chi awˬ hkuiˉ puiˍ te te leh g'a hteꞈ g'aw laˬ k'o g'a mawˬ ve G'uiˬsha miˬguiˬ mvuhˇ naw k'aw lawˉ hpanˍ ve, to nuˇ to shaˆ hpanˍ ve le, miˬguiˬ hpanˍ iˉ kaˆ hpanˍ laiˉ ceuˬ hpanˍ hk'awꞈ nawˉ chaw yaˇ lehˬ awˬ leh htaˇ hpanˍ ve mehˍ. Awˬ leh hpawˇ htaˇ hpanˍ ve. Chi pa taw G'uiˬsha chaw yaˇ hpanˍ ve chaw hk'aw lo k'oˆ a ve neˇ G'uiˬsha yawˇ ve awˬ hawˍ ha hk'a shuˍ, shuˍ daꞈ ve hk'a shuˍ, chaw nyiˇ ceuˬ chaw hpanˍ ve teˇ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ te hpanˍ ve mehˍ. Chi pa taw chi teˇ maˬ k'awꞈ lawˇ G'uiˬsha oˇ ve naˍ baꞈ shehˆ teˇ mawˬ hpanˍ laˇ. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ te gaˇ ve chaw G'uiˬsha hpanˍ laˇ. Yaˇ miˇ hawˉ hk'aˆ te chaw G'uiˬsha hpanˍ laˇ. Chi g'a na g'a ve mehˍ bon yaˇ teˇ hpaˍ maˇ heˆ pehꞈ jaˇ teˇ hkui. G'oˇ peˬ hk'aw htaˇ kaꞈ meh ngaˬ meh chaw naˍ baꞈ shehˆ teˇ ceuˬ hpehꞈ tcuh tuˬ, hawˉ hk'aˆ kaꞈ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh tuˬ, mehˆ k'o yaˇ miˇ kaꞈ hawˉ hk'aˆ hpehꞈ tuˬ k'oˆ ve chaw g'oˇ peˬ hk'aw ceh kaꞈ hpehꞈ keu laˇ ve k'oˆ ve chi Liꞈ hpu maˇ cawˬ mehˍ. Htaiˇ chaw haꞈ yuˬ jaˇ chi hk'e g'a teꞈ cuˇ caˇ ve teˇ maˬ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a na ve awˬ hk'aw lo teˇ maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ leh g'a teh ve yehˬ k'a k'oˆ htaˇ maˇ heˆ k'o, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve yehˬ k'a k'oˆ htaˇ ngaˬ maˇ na g'a maˇ hpehꞈ ve awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha yehˬ k'a htaꞈ le yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Maˇ heˆ k'o G'uiˬsha lehˬ le yehˬ htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve mehˍ. Chi pa taw yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma k'oˆ htaˇ nyiˇ g'aˇ tawˇ hkawˇ yehˇ le le kaꞈ, yawˇ lehˬ ngaˬ hui g'a shiˍ ve ngaˬ hui awˬ hpawˇ maˇ hpehꞈ ve k'o yehˬ k'a k'oˆ awˬ hk'aw lo ve lehˬ, G'uiˬsha yawˇ te hpanˍ taˍ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a na g'a ve mehˍ. K'oˆ gaˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ chi awˬ nyi a tehꞈ chaw yaˇ hk'aw kaꞈ laˬ ve le, chaw hk'aw lo k'oˆ laˇ ve, chaw yaˇ G'uiˬsha geh laˬ ve le. G'uiˬsha yawˇ hpanˍ ve, yawˇ ve awˬ ha hk'a shuˍ shuˍ hpanˍ ve leh yawˇ hpanˍ ve chi yaˇ miˇ leh hawˉ hk'aˆ hpanˍ ve yoˬ. Awˬ hk'aw lo teˇ maˬ chi g'a na g'a ve G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ chi awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ k'o hk'aˬ hk'e le. Hk'a dehꞈ dehꞈ k'o ngaˬ ve chi ngaˬ ve awˬ to maˇ yaˇ G'uiˬsha k'oˆ ve leh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e le yawˇ ve awˬ ha hk'a shuˍ shuˍ hpanˍ leh, Chi lehˬ g'a shiˍ g'a ve awˬ hk'aw lo teˇ maˬ nyi a taꞈ sheˍ. Chi maˇ na g'a k'o, ngaˬ teˇ ceuˬ le kaꞈ ngaˬ mawˇ, yawˇ kaꞈ ngaˬ mawˇ maˇ heˆ k'o le, ngaˬ lehˉ hpehꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ a shu yawˇ mawˇ k'oˆ leh, G'uiˬsha teˇ maˬ maˇ cawˬ ve paˉ cawˬ ve. Awˬ lawn chi teˇ maˬ ngaˬ hui lawˇ kuiˬ yaˇ awˬ hk'aw lo na maˇ g'a ve awˬ lawn lonˉ hpehꞈ ve mehˍ. Na nyi ve nyi a taꞈ sheˍ, teˇ ceuˬ le le chaꞈ nyi htaˇ G'uiˬsha maˇ cawˬ k'oˆ ve maˇ jaˇ. Suhˆ cehˬ nyi maˇ k'oˆ, hpanˍ taˍ ve awˬ ceuˬ nyi maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha nyi a. Liꞈ hpu k'oˆ G'uiˬsha hpanˍ taˍ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ chaw chi beuꞈ hk'a le, G'uiˬsha maˇ cawˬ, maˇ cawˬ k'a tehꞈ k'oˆ ve. Leh a shu yawˇ awˬ to kaꞈ na maˇ g'a, yaꞈ nyi ngaˬ meh hk'aw kaꞈ laˬ ve le chi beuꞈ lawˇ kuiˬ yaˇ teˇ hpaˍ na maˇ g'a yaˇ. Ngaˬ hui g'a shiˍ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ leh ngaˬ hui lehˬ yawˇ geh laˬ ve, teˇ geh g'aw nyi laˇ sheˍ. Mvuhˇ naw ma lehˬ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ leh, yawˇ te taˍ peuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ tcuh laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'aw htaˆ le chi teˇ maˬ meh. Hk'aw htaˆ shiˍ tcuh laˇ chehˇ le. Peuˬ aˉ ve awˬ yanˇ laˇ. Chi teˇ hkui laˇ. Chi teˇ hkui kaꞈ yoˬ. Peuˬ aˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ chi teˇ kaꞈ G'uiˬsha co g'aˇ hteꞈ nyi nyi leh chi g'uiˬ mvuhˇ naˆ jaˇ ve le. Nyi a taꞈ sheˍ, meuꞈ keu shiˍ teˇ maˬ le le htaꞈ yawˇ g'aw nyi taˍ leh, oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ meh meh piˇ taˍ ve meh G'uiˬsha. Hk'aw maˇ leh meuꞈ keu chi a pehˉ jaˇ ve g'aw kaꞈ maˇ peuˬ nehˉ k'oˆ le. G'uiˬsha awˬ meh teˇ maˬ le ma ve law k'o yawˇ hpanˍ taˍ ve. Ngaˬ ve G'uiˬsha lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ leh kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve, yawˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ le hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui ca tehˆ maˇ g'a. Liꞈ hpu k'oˆ laˇ ve teˇ geh g'aw laˇ sheˍ. Nawˬ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ hk'a hk'a shuˍ mvuh jaˇ leh, nawˬ suhˉ jehˬ ve teˇ ceuˬ htawˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ hk'a shuˍ naˉ jaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ leh to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ chehˇ ve. Chi a nyi k'o, nyi G'uiˬsha hpanˍ ve k'oˆ htaˇ yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh le, hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hpehˇ baˬ mehˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve. Chi a ca nyi ve k'o lo ngaˬ hui k'lawˉ g'a na g'a cawˇ ve yehˬ k'a k'oˆ laˇ ve teˇ maˬ na g'a htaˇ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui g'a na ve, ngaˬ hui laˬ kuiˬ ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ hpaˇ tehˬ tehˬ ve lehˬ, G'uiˬsha yoˬ tehꞈ k'oˆ leh g'a na g'a ve mehˍ le. Chi teˇ maˬ awˬ lawn lonˉ teh ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a na g'a cawˇ ve awˬ hk'aw lo, nyi a taꞈ sheˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui laiˉ g'aˇ awˬ pon k'o awˬ lawn chi kaꞈ leh ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ leh kaꞈ yaꞈ nyi nawˬ hui te g'a ve chi nawˬ hui leh kaꞈ maˇ leh maˇ gaˬ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ duˬ cawˬ ve, oˇ ve aˬ maˍ g'a tuˬ g'a na g'a ve. Chi pa taw ngaˬ hui kanˉ chi laiˉ g'aˇ k'o gu tuˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, ponˬ laˬ ve hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ haꞈ shaˉ ve teˇ yoˬ mehˍ. Haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo g'a te tawˆ la cawˇ ve awˬ yanˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ maˇ heˆ ve te chehˇ ve kaꞈ g'a maˍ g'a sheˍ tuˬ. Chi pa taw yehˬ k'a k'oˆ htaˇ awˬ hk'aw lo hkuiˉ puiˍ taˍ htaˇ lehˬ ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ laˇ ve, chi pa taw yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve hpanˍ shehˍ hpaˇ laˇ awˬ hkawˇ bon hkawˇ ceh yehˇ ve le, hpanˍ shehˍ hpaˇ yawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui g'a na g'a ve mehˍ. Awˬ lawn chi hk'a dehꞈ nyi k'o, G'uiˬsha chaw yaˇ hpanˍ leh teˇ ceuˬ le htaꞈ hpanˍ htaˇ hpeuꞈ maˍ ve ka naˉ uiˍ teˇ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a biˇ g'a mawˬ ve. Leh chi beuꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo G'uiˬsha hpanˍ ve k'oˆ htaˇ chi kaꞈ maˇ na g'a maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ hpanˍ ve, ngaˬ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi nyi le, G'uiˬsha hpanˍ ve k'oˆ ve nyi, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ ceh maˇ heˆ law. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ kaꞈ hpanˍ ve k'oˆ leh, chi hk'e te ve maˇ jaˇ mehˍ. Chi teˇ maˬ na maˇ g'a kaꞈ maˇ hpehꞈ. Ceuˇ caˬ hk'aw lo kaꞈ loꞈ la chehˇ ve chi beuꞈ, ngaˬ yaˇ miˇ yaˇ k'o maˇ k'oˆ, ngaˬ hawˉ hk'aˆ yaˇ k'o yaˇ miˇ hk'e le te gaˇ ve, ngaˬ yaˇ miˇ yaˇ k'o hawˉ hk'aˆ te gaˇ ve, nyi bon yehˬ hk'aw lo nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ cawˇ le. Te hpehꞈ laˇ. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ ve aˉ poꞈ k'aˇ veuꞈ hpehꞈ laˇ. Hpehꞈ laˇ, Liꞈ hpu k'oˆ hk'e le. A shu veuꞈ chehˇ le chaw taˇ te mehˍ. Liꞈ hpu k'o taˇ te k'oˆ ve le. Oˇ hk'e kaꞈ yaˇ miˇ k'o yaˇ miˇ, hawˉ hk'aˆ hawˉ hk'aˆ. Awˬ lawn k'o nyi a taꞈ sheˍ, ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi g'aˇ hteꞈ k'ai chehˇ ve htaˇ miˬguiˬ k'oˆ naˍ baꞈ taˆ jaˇ ve awˬ lawn chi maˇ heˆ ve te ve le. Chi pa taw awˬ hk'aw lo teˇ maˬ ngaˬ hui g'a na ve G'uiˬsha lehˬ le, yehˬ hpanˍ taˍ ve yehˬ k'a htaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ hoꞈ hk'a shuˍ tehˉ leh tehꞈ laˇ ve mehˍ. Chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve hpehꞈ ve chi pa taw ngaˬ hui hk'aw lo g'a na ve G'uiˬsha chaw yaˇ hpanˍ ve chi a nyi a sheˍ hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve chi kaꞈ ngaˬ hui shiˍ awˬ lawn le chi hpeuꞈ maˍ ve awˬ hkuiˉ peuˬ le chi ca nyi htaˇ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ dawˇ g'a tuˬ k'oˆ leh chi laiˉ maˬ keu laˇ ve le. G'uiˬsha chaw yaˇ hk'aˬ hk'e hpanˍ ve kaꞈ hk'a dehꞈ g'a na g'a piˇ ve. Chi pa taw G'uiˬsha hpanˍ ve hk'e le ngaˬ hui chi htaꞈ g'a na g'a leh yaꞈ nyi hpehꞈ la chehˇ ve meh. G'uiˬsha hpanˍ ve pa taw ngaˬ hui chi hk'e hpehꞈ la ve tehꞈ k'oˆ leh g'a na g'a ve teˇ ceuˬ cawˬ la piˇ tehꞈ k'oˆ leh chi teˇ maˬ dawˇ la ve le. Awˬ lawn laiˉ maˬ chi maˇ g'awˬ, yaꞈ hk'aˇ g'uˇ suhˍ k'ai gaˇ ve. Naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ yehˬ k'a k'oˆ htaˇ meh G'uiˬsha liꞈ hpu hk'aw hpeuꞈ maˍ laˇ ve awˬ hkuiˉ peuˬ yehˬ k'a hk'aˬ hk'e te taˍ ve k'oˆ g'a na g'a ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ ve leh yawˇ hpanˍ ve chi hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ. Chi pa taw yehˬ k'a k'oˆ htaˇ lehˬ, hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ heuˆ daꞈ ve pa taw yehˬ k'a hpehꞈ ve meh. Awˬ kaˍ awˬ nu g'aw maˇ hpehꞈ. Hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ heuˆ daꞈ ve k'oˆ htaˇ yehˬ k'a k'oˆ ve teˇ maˬ tawˆ la ve leh, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ htaꞈ nyi laˇ sheˍ. Liꞈ hpu k'awꞈ ca nyi htaˇ nyi a taˍ sheˍ, G'uiˬsha meh hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ maˇ k'oˆ chaw yaˇ hpanˍ ve meh. Yehˬ k'a awˬ hkuiˉ peuˬ hk'e te hpehꞈ ve chi htaꞈ nyi taˍ le. Hk'a dehꞈ dehꞈ ca k'awꞈ k'oˆ k'o, tawˇ hkawˇ teˇ maˬ chi teˇ maˬ tiˉ ve tawˇ hkawˇ k'awꞈ ca teˇ hpawˇ k'awꞈ ca k'oˆ, G'uiˬsha lehˬ yehˬ k'a hpanˍ ve chi hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ ceh hpanˍ mehˆ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na k'o, yawˇ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na yehˬ k'a taˍ piˇ paˍ maˇ heˆ k'o, yawˇ lehˬ yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ yawˇ te taˍ ve tehꞈ ngaˬ g'a na g'a ve meh. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le g'a na g'a ve chi htaꞈ nyi laˇ sheˍ hk'aˬ hk'e le. Liꞈ hpu k'awꞈ ca nyi ve hk'aw lo hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ awˬ hpawˇ ma heuˆ daꞈ ve chi G'uiˬsha k'oˆ ve keuˬ daꞈ ve awˬ chawˇ maˇ k'oˆ, chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha piˇ a ve chi Aˍdanˍ htaꞈ ca g'aw nyi htaˇ le. Leh yawˇ nyiˇ g'aˇ awˬ hpawˇ ma heuˆ daꞈ ve hk'aw lo nyiˇ g'aˇ kaꞈ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ la ve k'oˆ gaˇ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve le. Chi teˇ geh nyi tuˬ yoˬ le. Teˇ geh Liꞈ hpu g'aw laˇ sheˍ chi awˬ lawn nyi htaˇ awˬ hkuiˉ peuˬ le. Yawˇ lehˬ nyi koˆ ve htaꞈ yuˬ leh yaˇ miˇ teˇ g'aˇ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ. Peuˬ leh yaˇ miˇ oˇ ve htaꞈ hawˉ hk'aˆ geh lo shiˍ laˬ ve yoˬ. G'uˇ suhˍ k'ai. Oˇ htaˇ hawˉ hk'aˆ k'oˆ ve, Chi lehˬ ngaˬ ve mvuhꞈ k'u hk'aw lo ve mvuhꞈ k'u, ngaˬ ve awˬ shaˍ hk'aw ve awˬ shaˍ, chi ve htaꞈ yaˇ miˇ tehꞈ ngaˬ g'a k'oˆ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ htaꞈ hawˉ hk'aˆ awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ taˍ ve pa taw yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, hawˉ hk'aˆ lehˬ yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ hpaˆ daꞈ taˉ leh, yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ huiˉ maˬ teˇ shiˍ teˇ shiˍ teˇ hpehꞈ la ve. Awˬ hk'aˇ chi teˇ maˬ hpehꞈ la ve ca nyi laˇ sheˍ. Teˇ naꞈ ca nyi k'o, hk'a dehꞈ lehˬ k'o, nyiˇ g'aˇ heuˆ daꞈ ve chi a shu kanˉ te ve le. A shu taˍ ve leh heuˆ daꞈ ve chi G'uiˬsha taˍ ve maˬ chi g'a na g'a ve. Nyi taˍ sheˍ, awˬ lawn chi htaꞈ ceh na g'a laˇ kaꞈ ngaˬ hui dawˇ law ve chi, yaꞈ shu k'oˆ taˍ ve daꞈ jaˇ ve yehˬ k'a k'oˆ ve chi fuiˉ ve awˬ lawn pehꞈ maˇ vuiˇ daꞈ taˉ mehˍ. G'uiˬsha leh awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hpanˍ ve, awˬ hpawˇ ma hpehꞈ ve chaw hpanˍ ve, yehˬ k'a hpanˍ ve, G'uiˬsha leh awˬ tehˬ awˬ na yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ yawˇ taˍ ve, chi awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ na g'a laˇ k'o, yawˇ ve maˇ k'oˆ, yawˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ a ciˉ kaꞈ maˇ haꞈ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nyi taˍ sheˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve hk'awꞈ ma vuiˇ k'ai le. Awˬ hkuiˉ peuˬ chi nyi k'oˆ laˇ ve chi htaꞈ na g'a leh, awˬ hk'aˇ lo chehˇ ve haꞈ jaˇ yaˇ. Laꞈ sheh chiˇ laˇ mehˍ, teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ maˇ mawˬ ngaˬ mehˆ k'oˆ le. G'uiˬsha ngaˬ hpanˍ ve, na g'a ve naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, G'uiˬsha ngaˬ hawˉ hk'aˆ maˇ k'oˆ, ngaˬ miˇ ma chi htaꞈ yawˇ heuˆ daꞈ tuˬ yawˇ taˍ laˇ leh, chi teˇ maˬ laiˉ g'aˇ k'o 20 hk'awꞈ, 30 hk'awꞈ, 40 hk'awꞈ gaˬ awˬ hpawˇ maˇ heuˆ daꞈ ve, awˬ lawn chi htaꞈ na g'a leh heuˆ daꞈ ve awˬ hpawˇ maˇ te laˬ ve laˇ, laꞈ sheh chiˇ nyi cawˬ laˇ hk'e ve, cawˬ paˉ cawˬ cawˬ laˇ, teˇ g'aˇ cawˬ, cawˬ paˉ cawˬ laˇ. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ngaˬ yawˇ hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve law leh naˍ miˇ teˇ maˬ yehˬ k'a k'oˆ meh yawˇ te taˍ laˇ ve tehꞈ na g'a leh, awˬ hpawˇ maˇ heuˆ daꞈ ve, oˇ hk'e hpehꞈ la ve chaw cawˬ paˉ awˬ chehˇ ve chaw cawˬ laˇ awˬ ceh, awˬ mvuhˇ meh hk'aw nyi a cawˬ le na g'a leh ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ shiˍ awˬ viˉ nyi a laˬ hkawꞈ suhˍ chi g'aˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ ceh laꞈ sheh chehˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ hk'e k'o hk'aˬ hk'e te leh heuˆ a ve leh, hk'aˬ hk'e te hpehꞈ tawˆ la leh awˬ shiˍ nu a. Chi nehˉ chi Heˍbrehˇ hkawˇ mehˍ, Heˍbrehˇ hkawˇ cawˬ paˉ awˬ laꞈ mehˍ hpawˇ g'a g'aw laˬ ve, ish, chi k'o isha, ish k'oˆ k'o hawˉ hk'aˆ k'oˆ ve, isha k'oˆ k'o yaˇ miˇ k'oˆ ve mehˍ. Chi hawˉ hk'aˆ ish, isha k'oˆ la k'o chi nyi, chi hawˉ hk'aˆ, hawˉ hk'aˆ ma, hawˉ hk'aˆ ma k'o yaˇ miˇ k'oˆ ve le. Tawˇ hkawˇ teˇ maˬ teˇ ve tawˇ hkawˇ yaˇ laˇ ve Heˍbrehˇ hkawˇ k'o, hk'e k'o yaˇ miˇ chi a shu geh tawˆ la ve lehˬ hpu k'aw nyi htaˇ, hawˉ hk'aˆ hk'aw tawˆ la ve k'oˆ gaˇ ve le. Chi aꞈ ca nyi ve hk'aw lo ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve, nyi a taˍ sheˍ le liꞈ hpu k'o le hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ heuˆ daꞈ ve lehˬ hk'aˬ hk'e le. Ga piˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ chawˇ hpehꞈ tuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ ve dawˇ hk'aˇ ca nyi k'oˆ le. Leh nyiˇ g'aˇ chi teˇ shiˍ teˇ shaˍ teˇ hpehꞈ la tuˬ k'oˆ leh, G'uiˬsha heuˆ daꞈ tcuh laˇ ve, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma hpehꞈ tuˬ nyi a taˍ sheˍ le chi hk'e te laˇ ve leh, yehˬ k'a hk'e te hpehꞈ la tcuh ve yoˬ. Laiˉ pawˆ ngaˬ hui awˬ lawn chi na maˇ g'a ve taw yehˬ k'a ca ve kaꞈ chi beuꞈ hk'e yoˬ mehˍ. Leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, mvuhˇ awˬ meuˇ hk'aw lo chehˇ ve kaꞈ pa haˉ hk'e cawˬ ve, Hk'a dehꞈ k'o teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ maˇ heuˆ sheˍ htaˇ kaꞈ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ htaˇ kaꞈ yehˬ k'a k'o g'a maˍ leh g'a na g'a cawˇ kaꞈ maˇ maˍ piˇ lawˬ. Hk'e te leh hk'aˬ htaˇ te ve le ngaˬ hui meh. Yaˇ miˇ na la htaˇ g'a kaˇ ve laˇ, laˇ ve awˬ hk'aw lo a, awˬ hpawˇ ma heuˆ daꞈ ve k'oˆ htaˇ teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ tawˆ maˇ hpehꞈ laˇ. Ngaˬ yaˇ miˇ aˉ hpehꞈ ve awˬ meh kaꞈ tawˆ leh hawˉ hk'aˆ chi kaꞈ dawˇ cawˇ chehˇ leh bon lawˬ chehˇ ve k'oˆ tawˆ ve cawˬ laˇ nawˬ hk'aˆ hk'aw. Nyi maˇ te oˇ hk'e te cawˇ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e te leh nawˬ hui te ve hk'awˇ ve hk'e le, vaꞈ ve k'oˆ ve laˇ. K'oˆ bawˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ lawn chi a lehˬ g'a kaˇ htaꞈ leh mvuhˇ htehˆ le teˇ k'e ve teˇ g'aˇ lehˬ le, yaˇ hoˬ ceˇ, oˇ hk'e ceˇ, shiˍ hpaw e ve ceˇ. Htaiˇ hkawˇ k'o hpeꞈ hpeꞈ k'oˆ ve le, htaꞈ k'oˆ laˇ hkawˇ cawˬ laˇ, hpeꞈ hpeꞈ k'oˆ ve a, laˇ hkawˇ cawˬ laˇ. Awˬ liˇ yaꞈ ve, hk'aˆ liˇ yaꞈ ve, bon liˇ yaꞈ ve, chaw liˇ vaˇ liˇ yaꞈ ve, yaˇ sheˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui laiˉ g'aˇ awˬ pon chi gu tuˬ maˇ cawˬ mehˍ awˬ yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ sheˍ ve hk'a le, yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon k'awꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ leh chi hk'aw lo chehˇ ve awˬ hpawˇ mawˇ maˇ cawˬ sheˍ ve chaw. Cawˬ peuˬ ve teˇ ve le. Cawˬ ve, chi maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ mehˍ. Nawˬ ceh shiˍ maˇ hpehꞈ mehˍ, hawˉ hk'aˆ maˇ shiˍ kaꞈ maˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw leh chi g'aˇ na g'a ve nyi a taꞈ sheˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve awˬ lawn lonˉ uiˍ jaˇ ve chi G'uiˬsha ngaˬ hui lehˬ, yawˇ lehˬ ngaˬ hui hpaˍ shehˍ hpaˇ chi ngaˇ ve lehˬ, yawˇ lehˬ ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve tehꞈ g'a na g'a ve. Naˍ baˆ nyiˇ teˇ maˬ, yawˇ lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le, yehˬ k'a k'oˆ ve yawˇ hpehꞈ tcuh la ve chi htaꞈ ngaˬ g'a shiˍ ve. Chi pa taw heuˆ daꞈ ve chi hk'a dehꞈ k'o, te ve chi teˇ maˬ G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ hk'a mehˍ. Chi htaꞈ te yaꞈ ve chaw awˬ suhˉ maˇ daꞈ ve g'a caˇ maˇ jaˇ yaˇ. Chi ve g'a mawˬ chehˇ ve ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, ngaˬ leh yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, a shaꞈ maˇ shaˉ maˇ heˆ maˇ ve te k'o bon yehˬ kaꞈ maˇ toˆ piˇ law mehˍ. Leh saˍ laꞈ teˇ hpaˍ lawˬ hkawˉ la ve laiˉ kaꞈ bon caˇ maˍ ve awˬ hk'aw lo bon yehˬ te law ve kaꞈ 40 hk'awꞈ gaˬ-oˬ mehˍ. Teˇ cehˇ kaꞈ laꞈ k'awꞈ maˇ g'a toˆ bon yehˬ hk'aw lo. Teˇ hpawˇ dawˇ nyi htaˇ ngaˬ k'oˆ a htoꞈ ma a shu awˬ cha le hk'e hpehꞈ ve a. A shu awˬ cha le. A k'aw lawˉ teˇ maˬ awˬ pa awˬ e cha ve. Nyi, a shu awˬ cha le. Saˍ laꞈ teˇ hpaˍ cha ve. Yaˇ cha ve maˇ heˆ, teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o le, yaˇ chi hk'e hpehꞈ la teˇ naꞈ kaꞈ ngaˬ hui maˇ maˍ laˇ maˇ gu laˇ. Chi pa taw ngaˬ hui chehˇ ve chi maˍ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi mehˍ. Laiˉ g'aˇ gu maˇ g'a-oˬ mehˍ leh ve chaw teˇ maˇ-oˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ cawˬ sheˍ ve chaw awˬ hk'aˇ ca laˇ sheˍ. G'a na g'a cawˇ ve G'uiˬsha yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ yawˇ heuˆ daꞈ tcuh ve chi g'a na g'a teˇ g'aˇ g'aw laˇ sheˍ. Awˬ miˇ ca g'a ve chaw lehˬ, awˬ hpawˇ k'o, awˬ hpawˇ ca g'a ve k'o, awˬ hpawˇ ca g'aˇ hteꞈ g'aw k'ai. Heh, chaw g'aw. Awˬ hkuiˉ puiˍ k'o sheˍ, awˬ hpawˇ k'o, awˬ hpawˇ ca g'a ve chaw lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ-aw laˇ chi hk'e. Ngaˬ hui ve awˬ hpawˇ meh yuˬ laˇ chi hk'e laˇ. Cawˬ tawˇ naˉ ve hawˉ hk'aˆ hk'aw teˇ yaw le, awˬ tehˬ awˬ na k'o yaˇ miˇ a k'oˆ gaˇ ve teˇ hpawˇ nyi meh. Nyi a taꞈ sheˍ chi G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ, a shu awˬ bvuhꞈ leh chi tawˇ naˉ ve Sawˉlaꞈmonˍ awˬ miˇ ma hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ le. Yawˇ lehˬ shiˍ jaˇ ve law chehˇ a. Tawˆ ve leh hk'e te ceh ve chaw lo le. Nyi a taꞈ sheˍ chi G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ g'a na, ngaˬ heuˆ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ meh awˬ tehˬ awˬ na daꞈ jaˇ ve chaw hpehꞈ leh yawˇ g'a k'o hk'aˬ hk'e le, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ g'a ve tehꞈ k'oˆ leh chi lehˬ G'uiˬsha yawˇ nyi ma cawˇ leh yawˇ piˇ laˇ taˍ ve chi ngaˬ hui g'a na g'a ve chi teˇ maˬ. Nyi laiˉ g'aˇ chi shaˉ kaꞈ g'awˬ maˇ g'a awˬ lawn chi k'o, laiˉ g'aˇ shaˉ hk'a biˇ g'awˬ maˇ g'a k'oˆ ve le. Shaˉ tsuhˇ jaˇ hpehꞈ chehˇ laˇ. Chi pa taw G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ, Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ k'awꞈ la k'oˆ laˇ gaˇ ve, ngaˬ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ kaꞈ Liꞈ hpu maˇ hawˍ ve peh jaˇ mehˍ laˇ-oˬ ve kaꞈ, hk'a te g'a te ve, laiˉ pawˆ k'oˆ piˇ chehˇ ve, hk'awꞈ caˇ ve hk'awꞈ suhˉ caˇ ve kaꞈ ngaˬ hui bon yaˇ maˇ te cawˇ kaꞈ awˬ liˇ k'oˆ leh te ve maˇ jaˇ mehˍ. Chi g'aˇ hteꞈ g'a k'oˆ cawˇ ve hk'awꞈ nawˉ le chi kaꞈ. Chi pa taw heuˆ daꞈ hpawˇ nyi a taꞈ sheˍ awˬ hpawˇ ma kaꞈ hk'a dehꞈ k'o G'uiˬsha dawˇ hkawˇ chi g'a na g'a htaˇ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ jaˇ ve hpehꞈ la ve. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ chi ngaˬ dawˇ mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ, ngaˬ awˬ hpawˇ chi awˬ miˇ ma chi awˬ daꞈ jaˇ ve tehꞈ ngaˬ kaꞈ a g'a mawˬ jaw sheˍ law. Hk'aˬ hk'e shuˍ ca na g'a G'uiˬsha dawˇ piˇ laˇ ve tehꞈ k'oˆ le yaꞈ nyi maˇ k'oˆ laˇ. Oˇ teˇ hpaˍ teˇ naꞈ kaꞈ g'a gu ve mehˍ. A ciˉ yehˬ g'aw laˇ sheˍ awˇ chi Maˍlaˍhkiˆ ve, yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Teˇ hpaˍ shehˍ hpaˇ lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ htaꞈ te hpanˍ taˍ peuˬ leh k'oˆ ve, Chi htaꞈ pa taw hawˉ hk'aˆ lehˬ, yawˇ ve awˬ pa awˬ e htaꞈ hpaˆ daꞈ taˉ leh yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ huiˉ maˬ teˇ shiˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ hui g'a g'aw. Chi Yeˍsuˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ mehˍ. Liꞈ hpu awˬ peˍ kaꞈ k'oˆ ve laˇ leh Liꞈ hpu suhˉ kaꞈ Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ ve chi cawˬ ve. Awˬ lawn k'o, chaw k'awꞈ lo Maꞈhtehˍ 19 awˬ hk'aw lo chi chaw awˬ hpawˇ ma yaꞈ daꞈ tuˬ g'aˇ hteꞈ ca ve, yaꞈ daꞈ ve a htoꞈ ma pa taw le, yawˇ te tawˆ la ve chi, Yeˍsuˆ k'oˆ ve chi pa taw yawˇ huiˉ maˬ nyiˇ g'aˇ chi hpehꞈ leh chi nyiˇ g'aˇ maˇ heˆ, teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve. Chi pa taw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha caˉ daꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ pa taw chaw yaˇ hk'e le maˇ g'a yuˬ hpaˆ daꞈ piˇ tehꞈ k'oˆ ve. Tawˇ hk'aˇ chi hk'a peu-eˬ a htoꞈ ma k'oˆ chehˇ lehˬ, heuˆ daꞈ ve chi a shuˍ tehˬ ve naˉ, G'uiˬsha tehˬ ve chi htaꞈ yaꞈ daꞈ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui paˉ cawˬ ve awˬ lawn chi kaꞈ maˇ na g'a g'a te heuˆ daꞈ laˬ ve chi yaꞈ nyi g'a gu ve mehˍ. Ngaˬ hui teˇ co e awˬ hpawˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ duˬ awˬ pon yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ k'o daꞈ la tuˬ dawˇ law jaˇ mehˍ. Liꞈ hpu maˍ ve nyi laˇ sheˍ chi hk'e cawˬ ve, Awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ hawˉ lo nawˬ hui chehˇ ve hk'e, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ awˬ hawˉ lo chehˇ-oˆ. K'oˆ gaˇ ve le. Nyi a taꞈ sheˍ, a htoꞈ ma htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ hpawˇ ma caˉ daꞈ ve chi meh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh Hkriꞈ yaˇ oˇ ve htaꞈ tehˆ leh awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma leh awˬ hpawˇ leh awˬ miˇ ma chi oˇ ve hk'a shuˉ hk'e te tehˆ laˇ ve le chi a. Chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve mehˍ, ceˇ caoˬ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ le kaꞈ maˍ tuˬ loˍ jaˇ. Awˬ hpawˇ ma heuˆ daꞈ leh caˉ daꞈ leh teˇ shiˍ teˇ shiˍ teˇ hpehꞈ laˇ ve chi hk'aˬ hk'e te tehˆ leh k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ to teˇ hpehꞈ ve hk'e, awˬ hpawˇ ma kaꞈ oˇ hk'e te hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ leh hk'e te tehˆ laˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ to chi a shuˍ le. Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ to a htoꞈ ma le. Yawˇ ve awˬ moˍ Hkriꞈ yaˇ mehˆ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ oˉ k'oˍ hpehꞈ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi yawˇ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ nyi a taˍ leh awˬ hpawˇ htawˇ, hk'aˬ ve le, awˬ miˇ ma ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ lehˬ yawˇ ve awˬ to hpehꞈ ve hk'e, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaiˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ maˬ tehˆ laˇ ve ceh htaˇ nyi a taˍ sheˍ Yeˍsuˆ k'oˆ chehˇ ve le. G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na k'o, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ ve kaꞈ awˬ g'uˇ suhˍ hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ hpawˇ ma chi hpehꞈ la piˇ lawˬ ve kaꞈ G'uiˬsha te taˍ ve hpehꞈ ve. Leh chi teˇ maˬ htaꞈ ma a yeˇ uiˍ jaˇ ve le k'o, G'uiˬsha nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh ceuˇ caˬ hk'e caˉ daꞈ ve hk'e, awˬ hpawˇ ma chi hk'e te hpehꞈ tcuh la ve chi kaꞈ, oˇ hk'e ceh ceh a yeˇ uiˍ jaˇ ve tehꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve Liꞈ hpu yoˬ a ceh. Chi pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ maˇ heuˆ shiˍ htaˇ kaꞈ awˬ lawn chi g'a na g'a leh g'a heuˆ ve meh. Yaꞈ hk'aˇ hk'e maˇ na g'a heuˆ laˬ ve ngaˬ hui teˇ co maˇ jaˇ. Chi pa taw yaꞈ shu awˬ lawn lonˉ tehˬ ve G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve Hkriꞈ yaˇ, oˇ teˇ maˬ hk'a cawˇ haꞈ ve yaꞈ nyi. Awˬ hkuiˉ puiˍ kaꞈ cawˇ k'o, te k'ai kaꞈ cawˇ k'o, awˬ leh awˬ shiˉ kaꞈ sha ve meh. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kawꞈ ve kaꞈ maˇ cawˇ leh maˇ heh k'o, g'aˇ hteꞈ k'awꞈ taˍ kawꞈ, k'awꞈ hk'oˆ k'o g'aˇ hteꞈ k'awꞈ keu chi awˬ hawˉ maˇ yeˬ k'o, k'oˆ tawˆ kaˍ ve kaꞈ chaw haiˉ ca maˇ maˇ. Yehˬ maˇ nyi sha ve hk'aˬ hk'e le. Yehˬ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ tawˆ kaˍ ve k'awꞈ gu ve cehˇ kaꞈ maˇ nyi sha meh. Naˬ jaˇ. Awˬ hpawˇ ma laiˉ ceh laiˉ yehˬ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve g'a mawˬ chehˇ ve. Chi pa taw awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha teh laˇ ve awˬ hoꞈ ha awˬ hk'aˇ hk'aˬ htaꞈ ma le. Oˇ ve hk'aˇ suh g'a kawˍ leh daꞈ la tuˬ g'a cuˇ caˇ ve. Awˬ lawn ngaˬ hui te ve awˬ lawn uiˍ jaˇ ve pa taw chi awˬ lawn maˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ law nyiˇ ceuˬ mehˍ, ngaˬ dawˇ law ve naꞈ k'aw lawˉ teˇ maˬ ngaˬ hui awˬ yanˇ maˇ cawˬ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi cawˬ sheˍ ve yaˇ teˇ co e daꞈ la tuˬ g'a cuˇ caˇ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu k'o Eˇfeˇsuꞈ kaꞈ daꞈ jaˇ tehˆ laˇ ve shu le, Eˇfeˇsuꞈ 5 hk'aw lo awˬ hpawˇ ma caˉ daꞈ ve k'oˆ leh hk'a deˇ g'a mawˬ ve. Ngaˬ chi teˇ taw chi suhˉ g'aw le. Chi Maˍlaˍhkiˆ liꞈ hk'aw daꞈ jaˇ ve hpehꞈ ve leh ngaˬ laiˉ yaw hk'aw lo kaꞈ hpehꞈ la chehˇ ve. Yeˍsuˆ G'uiˬsha k'oˆ ve chaw yaˇ yawˇ hpanˍ ve awˬ ha g'a shuˉ leh hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ chi awˬ ceh maˇ heˆ k'o awˬ hpawˇ ma hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha te taˍ ve mehˍ. Chi pa taw chaw yaˇ maˇ k'oˆ, a shu maˇ k'oˆ, yehˬ k'a chi htaꞈ te yaꞈ baˬ maˇ k'oˆ, yuˬ baˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve. Chaw hk'aw lo awˬ lawn chi Yuˇdaꞈ chaw kaꞈ paˉ cawˬ jaˇ ve Maˍlaˍhkiˆ awˬ hk'aw k'oˆ ve nyi a sheˍ, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ oˇ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve g'a kaˇ ve teˇ nyi awˬ teˇ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'o awˬ hpawˇ dawˆ ve, yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'o awˬ hpawˇ baˬ piˇ ve, yaˇ cuˬ suh kaꞈ chaw ehˉ ca maˇ maˇ heˆ. Oˇ hk'e te hpehꞈ la chehˇ ve G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le leh nyi taˍ sheˍ, yawˇ G'uiˬsha tuˉ taˇ tuˬ taˇ ve, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve, ngaˬ ca na chi hk'e te ve chaw aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ maˇ haꞈ yuˬ le G'uiˬsha. Yawˇ k'awꞈ na nyi piˇ Yuˇdaꞈ chaw G'uiˬsha. G'uiˬsha suhˉ nyi bon lawˬ, Saˍbaˍ htaˇ, suhˍ nyi htaˇ, tuˉ taˇ tuˬ taˇ, aˬ htoꞈ ma taˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve ngaˬ maˇ haꞈ yuˬ leh yawˇ k'awꞈ na ve, aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ haꞈ yuˬ laˇ le tehꞈ nawˬ hui k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Na nyi chehˇ ve G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma haꞈ yuˬ le nawˬ tuˉ taˇ laˇ ve aꞈ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui lehˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ heuˆ daꞈ ve yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ ka tiꞈ maˇ yeˬ ve pa taw, g'a na g'a ve mehˍ. Iˉsaˍyaˆ teˇ hk'aˬ hk'aˬ shuˉ k'oˆ ve hk'aˬ shuˉ yoˬ mehˍ. Awˬ yanˇ cawˇ k'o bon te ve, te ve, shinˉ nyi k'o bon te ve, laiˉ ceuˬ te awˬ yanˇ gaˬ k'o te te ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ k'oˆ ve naˉ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha maˇ haꞈ yuˬ le. A yeˉ uiˍ jaˇ ve teˇ lawn nyi G'uiˬsha piˇ taˍ ve yehˬ k'a yaꞈ chehˇ lawˬ. Hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha haꞈ yuˬ g'a le nawˬ bon lawˬ hkawˇ chi hk'e ve aꞈ. Nawˬ te cawˇ kaꞈ maˇ te leh chi awˬ lawn chi G'uiˬsha taˍ ve yehˬ k'a kaꞈ nawˬ hk'e te yaꞈ chehˇ lawˬ. Hk'aˬ htaˆ g'aˇ ve leh hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ maˇ chehˇ htaˇ k'awꞈ chehˇ ve chaw hk'a na mehˍ. Nawˬ diˇ chehˇ ve chaw hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve, yaˇ nehˬ htaˇ g'a ve ma yaˇ nehˬ maˇ heˆ laˇ, k'awꞈ mawˇ laˇ k'o maˇ gaˇ law ceˇ. Hk'e te ngaˬ miˇ ma chi mawˇ k'oˆ leh k'awꞈ baˬ leh, yaˇ nehˬ ca heuˆ ve chaw k'oˆ gaˇ chehˇ ve chaw hk'aw lo G'uiˬsha k'oˆ ve maˇ na, bon lawˬ ve nawˬ htoꞈ ma te le. Cawˬ kaꞈ k'oˆ ve, yaˇ nehˬ htaˇ g'a heuˆ taˍ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ka tiꞈ maˇ yeˬ k'oˆ hk'aˬ hk'e le. Nawˬ haˉ chaw haˉ paˆ te ve, yawˇ maˇ hteˇ maˇ cawˇ te ve, maˇ shawˍ maˇ jaˆ te ve, teˇ hpawˇ k'o k'awꞈ k'oˆ k'o le, yaˇ miˇ kaꞈ oˇ hk'e yoˬ mehˍ. Chi hawˉ hk'aˆ ceh k'o yaˇ miˇ k'o te hpehꞈ ve maˇ k'oˆ mehˍ. Liꞈ hpu chi maˇ ve yaˇ miˇ hawˉ hk'aˆ teˇ yehˇ ve tawˇ hkawˇ, yaꞈ hk'aˇ nyiˇ hpawˇ g'a yehˇ ve yoˬ. Chi pa taw yawˇ hui lehˬ nawˬ hui ve awˬ miˇ ma hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ yawˇ hui htaꞈ ka tiꞈ yeˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ te taˍ peuˬ ve htawˇ, ka tiꞈ oˇ ve htaꞈ nawˬ hui k'awꞈ te luˬ lawˬ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma yaꞈ ve, awˬ miˇ ma teˇ g'aˇ nawˬ a ciˉ k'oˆ laˇ sheˍ. Ngaˬ heuˆ daꞈ htaˇ ngaˬ hpawˇ aꞈ ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ leh a ciˉ yaw laˇ sheˍ. Oˇ hk'e ceh laˇ. Mehˆ cuˉ tcuhˍ hteh ve hkui hteh maˇ k'oˆ jaw laˇ. K'oˆ a ve laˇ, a ciˉ k'oˆ a ve hk'e k'o a. Nawˬ haꞈ yuˬ ve le hk'e nawˬ k'oˆ hk'a shuˉ yoˬ. Hk'e k'o hk'a k'oˆ a ve hk'a peu-eˬ haꞈ shaˉ chehˇ laˇ. Nawˬ hpawˇ haꞈ shaˉ chehˇ law laˇ. Na nyi hkawˇ cawˬ ve nyi a taꞈ sheˍ, awˬ miˇ ma haꞈ shaˉ chehˇ ve awˬ hpawˇ cawˬ liꞈ hpu hk'aw hk'e tcuhˉ ve awˬ hpawˇ maˇ haꞈ shaˉ law. Aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ haꞈ shaˉ le. Chi g'a na g'a ve mehˍ. Laiˉ pawˆ awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ ca hpfuhˆ nyi htaˇ lehˬ paˉ hk'e cawˬ ve law. G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve chi meh, teˇ tcuhˉ hk'e ceh haꞈ yuˬ law. Yaꞈ hk'aˇ hk'a biˇ maˇ haꞈ yuˬ. G'uiˬsha lehˬ nawˬ hui htaꞈ teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la piˇ taˍ ve maˇ heˆ laˇ. K'oˆ chehˇ ve le. Heuˆ daꞈ ve chi G'uiˬsha heuˆ daꞈ tcuh laˇ G'uiˬsha tehꞈ ve awˬ hk'aˇ mehˍ. Chi pa taw G'uiˬsha maˇ heuˆ tcuh laˇ ve chi k'o taˇ heuˆ. Heuˆ maˇ hpehꞈ. Mawˬ jaw jaˇ. Aˉ nyi teˇ suhˉ kaꞈ yoˬ. Chi teˇ suhˉ ngaˬ oˇ chi teˇ hkui oˇ ve tawˇ naˉ ve Liꞈ hpu cuˇ leh yehˬ k'a maˇ k'oˆ heuˆ daꞈ ve law maˍ ve, ceh cawˬ yaˇ teˇ ceh aˉ hk'aw k'awꞈ e peuˬ a lo awˬ hpawˇ teˇ k'oˆ ve, ngaˬ awˬ hpawˇ awˬ saˍ laꞈ nawˬ maˍ ve hkawˇ maˇ na ve mehˍ, bon yehˬ k'o teˇ ceuˬ aˉ hk'aw k'o teˇ ceuˬ ve mehˍ. Awˬ hpawˇ htaˇ ve teˇ k'oˆ ve hk'aˬ htaˇ kaꞈ na maˇ taˍ-oˬ. Saˍ laꞈ chi ceh cawˬ yaˇ k'oˆ ve awˬ hpawˇ maˇ yaꞈ daꞈ ve teˇ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te leh ngaˬ tawˇ teˇ hkawˇ yaw piˇ leh tawˇ maˇ kaˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ, Nawˬ yawˇ htaꞈ leuˆ a ve maˇ heˆ laˇ, teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ maˇ heˆ, daꞈ shiˍ htaˇ kaꞈ yawˇ dawˇ caˇ ve maˇ heˆ laˇ k'oˆ piˇ leh le, maˇ k'oˆ law k'o nawˉ leh. Nyi a taꞈ sheˍ g'a k'oˆ piˇ ve le, hawˉ hk'aˆ ceh maˇ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ cha ve naˍ maˇ sheˍ k'ai yaꞈ daꞈ jeˇ daꞈ chi ma te ve sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ teˇ hpawˇ teˇ hpawˇ teˇ k'oˆ ve le, yaꞈ hk'aˇ nyi a sheˍ yawˇ maˇ te k'aꞈ k'ai le. Teˇ geh kaꞈ cuˇ caˇ leh uiˍ la tuˬ teˇ maˬ maˇ te law. Chi pa taw yaꞈ ve awˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ cawˬ ve leh, g'a na g'a cawˇ tawˇ hkawˇ lonˉ tehꞈ la shuˍ k'o leh heuˆ daꞈ ve chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha te a laˇ ve mehˍ. G'uiˬsha te a laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a na g'a leh awˬ hpawˇ maˇ heuˆ daꞈ k'o, oˇ teˇ maˬ g'a huˉ yiˍ g'a htaˇ, yaꞈ shu ngaˬ dawˇ la ve G'uiˬsha haꞈ ve k'oˆ teˇ maˬ awˬ leh meuˇ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e maˇ cawˇ yaꞈ nyi nyi taꞈ sheˍ hk'aˬ ma vuiˇ le. Teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o le, yawˇ aˬ htoꞈ ma htaꞈ dawˇ law leh chi hk'e te laˇ taˍ ve le. Nawˬ hui yaˇ cawˬ la tuˬ awˬ pon yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, a shu yawˇ ve awˬ miˇ ma htaꞈ maˇ g'a baˬ tuˬ shaˍ tiꞈ te-oˬ. Baˬ hpehꞈ laˇ, mvuhˇ ma awˬ hpawˇ aꞈ. Baˬ hpehꞈ laˇ. Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw baˬ mawˬ ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le hk'e k'o, baˬ tuˬ awˬ pon awˬ hpawˇ maˇ heuˆ a nyi ve laˇ. Maˇ heˆ mehˍ. Oˇ teˇ maˬ dawˇ law kuiˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ mehˍ. Oˇ hk'e te tuˬ ve, chi pa taw chi hk'e k'oˆ laˇ ceh ngaˬ g'a na g'a cawˇ ve a shaꞈ heuˆ ve g'aꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aˇ mvuhˇ teˇ hkui shawˉ awˬ leh htaˇ k'oˆ le. A shaꞈ heuˆ cawˇ le. Ngaˬ yaˇ a shaꞈ heuˆ cawˇ le. Chi kaꞈ g'a na g'a ve awˬ pa ve, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ heuˆ cawˇ le. G'a hk'awꞈ g'a leh g'a huˉ yiˍ g'a ve, shiˍ shawˉ dawˇ law le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn chi k'oˆ ve ngaˬ hui awˬ lawn lonˉ k'oˆ chehˇ ve nyi le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui g'a shiˍ ve, G'uiˬsha chi awˬ hpawˇ ma hpehꞈ la tuˬ yawˇ heuˆ daꞈ tcuh maˇ k'oˆ, yawˇ teˇ co-e ceh piˇ taˍ ve hpehꞈ ve mehˍ. Chi htaꞈ g'a na g'a ve hk'e mehˆ ngaˬ hui nyiˇ g'aˇ nyi taˍ sheˍ le. Teˇ g'aˇ teˇ hk'aˇ teˇ k'ai tuˬ, nyiˇ g'aˇ hpehꞈ kaꞈ teˇ geh k'ai tuˬ, teˇ ceh teˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha awˬ hk'aˇ chi hk'e te laˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui g'a na g'a ve, nyiˇ g'aˇ chi peu daꞈ jaˇ ve hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ chi awˬ, yaꞈ hk'aˇ teˇ geh k'ai tuˬ G'uiˬsha hpehꞈ tcuh laˇ ve mehˍ. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ dawˇ hk'aˇ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve, chi a ciˉ nyi laˇ sheˍ, hawˍ maˇ hawˍ naˍ maˇ shehˍ laˇ-oˬ yaˇ. Chi hawˉ hk'aˆ ve uˉ nawˬ nehˆ mehˍ. Uˉ nawˬ nehˆ maˇ cawˬ yaˇ shuˍ jaˇ hawˉ hk'aˆ le. Yaˇ miˇ uˉ nawˬ nehˆ chi hk'aˬ hk'e le. Htawˇ nawˇ dawˬ nawˇ aˬ htoꞈ ma kaꞈ hk'e cawˬ ve maˇ heˆ laˇ. Hawˉ hk'aˆ paˍ k'awꞈ tcuh hk'aw k'ai k'o, ngaˬ hui teˇ kaˇ kaꞈ k'ai kawˇ laꞈ sheh oˇ kaˇ g'aꞈ ve k'o naˉ, k'awꞈ law ve 15 naˍ hti kaꞈ maˇ hpehꞈ shiˍ ve law ngaˬ miˇ ma. Htoꞈ ma te le. Mehˆ shiˍ a ciˉ cawˬ, mehˆ g'uiˬ ciˉ mehˆ g'uiˬ, mehˆ nu ciˉ maˇ biˇ k'oˆ ma cawˬ teˇ hk'e g'a bvuhꞈ ve. Chaw paˇ ciˉ maˇ hpuˇ daꞈ k'awꞈ shehˉ chehˇ ve, aˉ poꞈ k'aˉ k'awꞈ veuˬ a ciˉ maˇ k'awꞈ hawˍ law, k'awꞈ pa chehˇ ve le. Yaˇ miˇ chi hk'e cawˬ ve yehˬ hawˉ hk'aˆ na g'a laˇ. Teˇ pawˆ teˇ kaˇ k'awꞈ nawˬ tuˬ htaˇ yaˇ miˇ maˇ tawˇ law hk'aˬ hk'e de ve teˇ te ve yaꞈ daꞈ ve teˇ leh, tcuh hk'aw kaꞈ maˇ gaˬ-oˬ mehˍ. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ le, ngaˬ chi hk'e te ve mehˍ. Maˇ daꞈ ve maˇ daꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ yehˬ chi hk'e te hawˍ leh yehˇ chehˇ le. Shinˉ nyi k'o ngaˬ hui kaˇ shehˆ kaˇ g'aꞈ ve mehˍ. Ngaˬ pi teˇ kaˇ, ngaˬ teˇ kaˇ, ngaˬ miˇ teˇ kaˇ g'aꞈ ve mehˍ. K'ai ve awˬ yanˇ maˇ shuˍ daꞈ. Ngaˬ k'o k'awˇ naˍ liꞈ k'o bon yehˬ gaˬ ve naˉ, laiˉ ceuˬ g'a gu ceh shiˉ le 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 ngaˬ bon yehˬ, bon yehˬ cawˬ ve, ca laꞈ te pa taw, ngaˬ miˇ ma k'o a meh teˇ hkui 10 naˍ liꞈ laˬ ve mehˍ. Ngaˬ pi k'o yawˇ 8 naˍ liꞈ hkawˇ teˇ bon yehˬ k'ai ve mehˍ. Oˇ teˇ bon yehˬ bon lawˬ a k'awꞈ nawˉ ngaˬ geh 10 naˍ liꞈ htaˇ laˬ ve te ve. Hk'e te leh ngaˬ teˇ pawˆ te a nyi g'a tuˬ le, po htoˇ kaˇ naˍ maˇ chi ma hk'aˆ ve awˬ shehˆ maˬ maˇ k'ai cawˇ ne k'oˆ leh te a ci maˇ hpehꞈ law. Chi awˬ lawn maˇ uiˍ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui kanˉ hk'a kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ leh, yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ g'a mawˬ ve chi hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ peu daꞈ ve mehˍ. Chi pa taw hawˉ hk'aˆ kaꞈ maˇ heuˆ shiˍ htaˇ kaꞈ yaˇ miˇ awˬ lawn g'a na g'a ve, yaˇ miˇ kaꞈ maˇ heuˆ shiˍ htaˇ kaꞈ hawˉ hk'aˆ awˬ lawn g'a na g'a ve, chi kaꞈ maˇ hiˉ jawˬ maˇ shiˍ jawˬ teˇ geh chehˇ hpehꞈ laˇ. Oˇ, nawˬ hui solar leh diesel shiˍ laˇ naˍ maˇ shehˍ. Oˇ ve benzin leh shehˍ solar maˇ shuˍ daꞈ mehˍ. Chi pa taw laˇ g'a k'awꞈ pa cawˬ ve, chi law kaꞈ g'a hiˉ jawˬ cawˇ ve, chi pa taw dawˇ haˍ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui maˇ sha awˬ hpawˇ ma teˇ shiˍ teˇ shiˍ hpehꞈ la tuˬ ve leh awˬ tcuhˉ yaˇ pa chehˇ ve kaꞈ pehˉ jaˇ. Nyi taˍ sheˍ le, chi beuꞈ hk'aˬ hk'e le nyi. Ngaˬ hui yaˇ miˇ mawˬ daꞈ ve teˇ k'awˇ ha, k'awˇ chi a liˉ k'awꞈ htaˇ mawˬ daꞈ ve mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ hk'aˬ hk'e le oˇ htaˇ k'o nyi. Oˇ, sweet jaˇ, chawˇ jaˇ laˇ, laˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve, mehˬ jaˇ laˇ. Mawˬ daꞈ ve k'o, po htawˇ mehˆ hpfuhˇ mawˬ daꞈ ve le hk'a daꞈ le. Chi beuꞈ dawˇ nawˇ mawˬ daꞈ kaꞈ a htoꞈ ma nyi le, มือถือ teˇ nyi ve law. Pa ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi pa taw hk'a g'a na g'a ve ngaˬ chehˇ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ g'a na g'a leh awˬ lawn lonˉ k'oˆ chehˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ ve yehˬ k'a k'oˆ htaˇ lehˬ, ngaˬ hui naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ lehˬ G'uiˬsha yawˇ yehˬ k'a hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, yawˇ geh laˬ ve mehˍ. Leh yawˇ geh laˬ ve pa taw, yawˇ yuˬ maˬ yehˬ k'a ngaˬ hui htaꞈ te laˇ shehˍ hpaˇ kaꞈ g'a na g'a ve chi ne awˬ lawn teˇ maˬ nyi leh, G'uiˬsha lehˬ yehˬ k'a taˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, leh yawˇ yehˬ k'a piˇ ve chi hawˉ hk'aˆ k'o yaˇ miˇ aꞈ keunˍ ve teˇ g'aˇ piˇ ve, yaˇ miˇ aꞈ yawˇ keunˍ ve teˇ g'aˇ piˇ ve chi hk'aˬ hk'e g'a ca le, chi kaꞈ awˬ hk'aˇ ca hk'aˇ g'a cawˬ ve. Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ le kaꞈ dawˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hteˇ ve maˇ k'oˆ, cawˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'a leuˆ ve mehˍ. Oˇ htaˇ nawˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve g'a mawˬ ve. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ chi hk'awꞈ nawˉ jehˇ ve le. Ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve yehˬ k'a awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˬ hui taˍ kuiˬ maˇ k'oˆ, g'a shiˍ leh g'a cawˇ ve naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ chaw yaˇ hpanˍ ve hk'e awˬ hoꞈ ha yawˇ hk'a shuˍ hpanˍ ve, leh hpanˍ ve chi hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ ceh hpanˍ ve mehˍ. Hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ mehˆ yawˇ yuˬ ceh piˇ leh yehˬ k'a hpehꞈ la piˇ lawˬ ve. Yehˬ k'a hpehꞈ la piˇ chi chaw hawˉ hk'aˆ keunˍ ve yaˇ miˇ G'uiˬsha piˇ ve, leh nyiˇ g'aˇ sheˍ teˇ shiˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha piˇ ve. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu hk'aw awˬ hkuiˉ puiˍ g'a na g'a ve naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ lehˬ, yehˬ k'a awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ G'uiˬsha dawˇ law kuiˬ g'a mawˬ ve mehˍ. Ngaˬ yawˇ dawˇ cawˇ leh ngaˬ hpehꞈ gaˇ ve hk'e g'a gaˇ leh heuˆ ve maˇ heˆ mehˍ. Oˇ teˇ maˬ lehˬ teˇ tcuhˉ ceh g'a ve mehˍ. Shiˍ chi beuꞈ htaˇ hk'e k'o k'oˆ g'uiˬ geuˇ cawˬ le, oˇ moˍ naˆ hoꞈ te awˬ na cawˬ maˇ cawˬ chi hui daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'oˆ ve, maˇ hui daꞈ shiˍ yehˬ k'o, cawˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ taˆ ve teˇ k'oˆ ve le awˬ hpawˇ maˇ heuˆ daꞈ ve chi. Yaꞈ hk'aˇ awˬ nawˉ k'awꞈ te na k'o moˍ naˆ hoꞈ hk'aw chehˇ ve law k'oˆ law. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ nyi a taꞈ sheˍ, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma le. Awˬ hk'aw lo teˇ maˬ yawˇ awˬ ha hpehꞈ ve chi maˇ la biˇ la tuˬ, G'uiˬsha chaw yaˇ heuˆ daꞈ tcuh ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, awˬ yaˇ awˬ duˬ maˇ la tuˬ G'uiˬsha chaw yaˇ heuˆ daꞈ tcuh ve yoˬ. Chi pa taw awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve chi beuꞈ ha ha a ciˉ heuˆ laˇ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ 25 hk'awꞈ hk'awꞈ 30 hk'awꞈ awˬ g'uˇ suhˍ haˆ heuˆ. Heuˆ k'o yaˇ kaꞈ 35 awˬ hk'awꞈ g'uˇ suhˍ htaˇ 20 g'aˇ ciˉ heuˆ a laˇ lawˬ hkawˉ laˇ gaˇ ve yaꞈ nyi k'oˆ chehˇ ve le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ shehˍ laˇ. 40 hk'awꞈ peuˬ awˬ yaˇ hk'aw lo ngaˬ liꞈ henˇ ve leh chi hk'e mvuhˇ guˇ htaˇ k'awꞈ la ve yehˬ. Leh g'a mawˬ ve, oˇ cawˇ suhˍ nehˉ a laˇ ve htaiˇ hkawˇ le. Oˇ htaˇ teˇ ceuˬ k'oˆ ve, yaˇ cawˬ maˇ k'o haˍ g'awˇ jaˇ hk'e te bvuhꞈ law. Htaiˇ hkawˇ k'o le, ลูกมากยากจน hk'e te hk'e te nehˉ ve cawˬ ve awˬ ha nyiˇ maˬ cawˬ ve mehˍ. Teˇ cehˬ leh yaˇ shehˆ g'aˇ cawˬ k'o, aˉ poꞈ kaꞈ g'aꞈ k'oˆ e le chaw kaˬ lo chaꞈ chehˇ te paw a ve nehˉ ve kaꞈ te leh meh, shu kuˇ kaꞈ teˇ hkeh tiˉ te leh meh, shu kuˇ kanˉ jaw k'awꞈ pawˍ e ve te ve mehˍ. Hk'e te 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 nehˉ ve cawˬ nehˉ le haˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ te ve naˉ. K'oˆ gaˇ ve chi yaˇ shehˆ g'aˇ cawˬ nyi a sheˍ, nyiˇ g'aˇ k'o, liꞈ henˇ k'ai ve te ve, shu kuˇ a ciˇ ve te ve naˉ ne. Yaꞈ hk'aˇ shu kuˇ kaꞈ kanˉ yaw k'awꞈ pawˍ e piˇ ve te ve, leh hk'awꞈ nawˉ kaꞈ teˇ g'aˇ k'o k'awꞈ hawˬ chehˇ ve, awˬ e k'o yaˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ ha k'aˉ tuˬ te piˇ chehˇ ve, hk'e k'oˆ chehˇ ve, yaˇ cawˬ maˇ k'o haˍ g'awˇ jaˇ ce, yaˇ chi ma taˇ cawˬ k'oˆ ve. Leh teˇ mawˬ ha k'awꞈ nehˉ ve chehˇ, yaˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ k'o mawˬ htawꞈ k'awꞈ tcuhˇ ve te ve mehˍ. Ha lehˬ ha k'a hpuiˇ kaꞈ teˇ hkeh k'awꞈ mvuh tcuhˇ sheˍ oˇ. Leh awˬ e k'o teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ leh bye bye te piˇ chehˇ leh ha k'a te leh awˬ liꞈ henˇ k'ai ve te ve naˉ. 40 hk'awꞈ taˇ chi hk'e te yehˇ ve htaiˇ chaw le a. Yaˇ teˇ hpaˍ na maˇ g'a taˍ. Leh chi beuꞈ oˇ ve awˬ suhˉ tawˆ la chehˇ ve htaiˇ chaw hk'aˬ hk'e leh chi beuꞈ a, awˬ hpawˇ maˇ kaꞈ maˇ heuˆ, heuˆ kaꞈ i jaˇ, i jaˇ k'oˆ kaꞈ hk'aˬ hk'e le, yaꞈ kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ. K'awꞈ cawˬ kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ te laˇ ve chi beuꞈ, chi bon yehˬ hk'aw kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hk'e te ve law mehˍ. Ngaˬ lehˬ a ciˉ lehˬ ve chi pa taw maˇ daꞈ ve awˬ yanˍ mehˍ ngaˬ te chehˇ ve. K'ai na mehˍ. Hkriꞈ yaˇ nyiˇ g'aˇ, yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ k'o shu a laˇ. Awˬ hpawˇ ma nyiˇ g'aˇ, yaˇ teˇ g'aˇ cawˬ k'o yawˇ nyiˇ g'aˇ suh k'o hk'awꞈ ma leuˉ le. Teˇ g'aˇ leuˉ chehˇ hawˇ ceˬ maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ g'aˇ heuˆ daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ leh yaˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ k'o hk'aˬ hk'e le. Yawˇ nyiˇ g'aˇ suh k'o nyiˇ g'aˇ awˬ hkawˉ kaꞈ ceh yuˬ maˇ laˇ. Oˇ kaꞈ maˇ maˇ la le. Chi pa taw hk'awꞈ nyiˇ heuˆ cawˇ le. Shehˆ g'aˇ hk'oˆ taˆ e. Oˇ, yoˬ mehˍ. Chi beuꞈ leh Laˇ huˍ saˍ laꞈ kaꞈ teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, a nyi hk'awꞈ oˇ bon pawehˇ te kaꞈ ceh maˬ k'oˆ laˇ ve, saˍ laꞈ bon uiˍ jaˇ bon hkawˇ g'a kaˇ ve, maˇ mawˬ jaw yaꞈ nyi maˇ heˆ k'o k'oˆ le, ngaˬ kaꞈ maˇ mawˬ jaw yoˬ a. A ciˉ maˍ piˇ a, yaꞈ nyi k'oˆ laˇ chehˇ ve leh kaˇ ve chaw, bon hkawˇ laiˉ ceuˬ maˍ ve maˇ, yaꞈ hk'aˇ teˇ ceuˬ loˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ sheˍ ngaˬ hui awˬ pon, Ngaˬ hui hk'aˆ hk'aw k'o, chaw mawˇ tiˉ yaˇ hkawˇ maˇ kaˇ k'oˆ ma. Chaw haˉ nyi ma chaw haˉ ca luˬ maˇ heˆ. Nyi ma kaꞈ maˇ sha, bon lawˬ kaꞈ yaˇ hkawˇ maˇ kaˇ. Chi pa taw hk'aˬ hk'e le saˍ laꞈ awˬ hpawˇ ma haˆ heuˆ daꞈ tuˬ a ciˉ bon hkawˇ maˍ. Heuˆ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yaˇ haˆ haˆ cawˬ leh laiˉ g'aˇ a ciˉ cawˬ haˆ k'oˆ a te lawˬ hkawˇ laˇ ve. Leh chi beuꞈ awˬ tehˬ na hpehꞈ chehˇ ve mehˍ. Kaoˍliˇtaiˬ k'o g'aˇ hteꞈ yaˇ cawˬ tcuh tuˬ g'aˇ hteꞈ ga ve mehˍ. Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ yaˇ g'aˇ hteꞈ cawˬ, yaˇ cawˬ k'o รัฐบาล ga ve, Htaiˇ kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve. Yaꞈ nyi hk'aˬ hk'e le, suh ve chaw chi yaˇ paw ve aꞈ kehˉ naˍ baꞈ maˇ chehˇ ve chi beuꞈ Htaiˇ miˬguiˬ kaꞈ. Leh nyiˇ ceuˬ k'o yaˇ ehˉ aꞈ kehˉ chaw mawˇ chi maˇ chehˇ-oˬ ve mehˍ. 25 hk'awꞈ g'oˇ shiˍ k'o Htaiˇ chaw chi beuꞈ 10 laˬ kaꞈ cawˬ kaꞈ oˇ htaˇ k'o, 40 laˬ cawˬ tuˬ ve k'oˆ ve. A shu aꞈ shaˉ lehˬ, mvuhˇmiˬ cawˬ maˍ ve. Hehˆ paˍ kaꞈ oˇ htaˇ k'o teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve te ve mehˍ. Yaˇ miˇ g'a k'o tiˇ pehˍ ve te ve naˉ, nyiˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ tcuh chi beuꞈ lehˬ nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ cawˬ k'oˆ chehˇ ve. Chaw dawˇ nyi k'o nyi a taˍ sheˍ. G'uiˬsha lo cawˬ ve ngaˬ hui awˬ hpawˇ ma heuˆ daꞈ tuˬ kaꞈ, viˉ teˇ hpaˍ le heuˆ daꞈ ve chi, awˬ yaˇ awˬ duˬ maˇ la tuˬ kaꞈ G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ hpehꞈ ve. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha te taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ uˉ peunˍ leh sheh k'ai tuˬ G'uiˬsha chaw yaˇ dawˇ law leh awˬ hpawˇ ma heuˆ daꞈ tcuh taˍ ve mehˍ. Hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ leh cawˬ paˉ awˬ ngaˬ heuˆ daꞈ htaˇ G'uiˬsha dawˇ law kuiˬ chi hk'e cawˬ ve caꞈ na g'a leh heuˆ a ve. Teˇ g'aˇ cawˬ. Cawˬ paˉ hk'awꞈ nyiˇ g'aˇ cawˬ le. Ngaˬ heuˆ daꞈ laˬ ve chi maw gaˬ ve, chi hk'e te na g'a leh awˬ hpawˇ ma heuˆ daꞈ ve cawˬ laˇ. Dawˇ nyi a shaˍ ca shaˍ. Oˇ ve teˇ hpaˍ chi awˬ hkuiˉ peuˬ yoˬ mehˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ lawn chi awˬ lawn lonˉ ceh k'oˆ leh le ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ awˬ ceuˬ k'oˆ a. Chi pa taw heuˆ daꞈ ve chi dawˇ law kuiˬ cawˬ ve mehˍ. Yehˬ k'a lehˬ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ g'a hpehꞈ ve leh, chi pa taw awˬ nyiˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha hoꞈ g'a hpehꞈ pa, nyiˇ g'aˇ g'aˇ hteꞈ te laˇ k'o, G'uiˬsha awˬ hoꞈ chi g'aˇ hteꞈ mawˬ leh g'aˇ hteꞈ ba la cawˇ ve. G'uiˬsha daꞈ jaˇ laˇ? Daꞈ jaˇ. Hk'e k'o ngaˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve G'uiˬsha awˬ hoꞈ g'a hpehꞈ ve hk'awꞈ ma daꞈ cawˇ le? G'uiˬsha hk'aˬ lehˬ g'aˇ hteꞈ daꞈ cawˇ ve leh ba cawˇ ve mehˍ. Yaꞈ nyi hpehꞈ chehˇ ve laiˉ ceuˬ ngaˬ hui nyiˇ g'aˇ pawˆ laˇ k'o teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ la ve chi g'aˇ hteꞈ k'awꞈ jaˇ law k'oˆ chehˇ a maˇ. Chi pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ a k'aw lawˉ g'a k'awꞈ la ve mehˍ. Nyi a taˍ sheˍ G'uiˬsha dawˇ law jaˇ ve Yeˍsuˆ k'oˆ ve yawˇ maˍ ve hk'aw lo Maꞈhtehˍ 5 hk'aw lo G'uiˬsha mvuhˇ naw pa hk'aw lo chehˇ Awˬ pa G'uiˬsha daꞈ ve biˇ ve hk'e ngaˬ hui htawˇ kaꞈ yawˇ hk'aˬ lehˬ g'a daꞈ ve k'oˆ ve mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui chaw yaˇ chi G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ ha ba piˇ tuˬ mawˬ piˇ tuˬ g'aˇ hteꞈ loˍ jaˇ. A k'aw lawˉ htaˇ nyi ngaˬ teˇ g'aˇ leh G'uiˬsha piˇ laˇ ve ngaˬ awˬ ceh nyiˇ g'aˇ pawˆ lo g'aˇ hteꞈ ngaˬ yaˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ ba la tuˬ, chi teˇ maˬ lehˬ G'uiˬsha dawˇ law kuiˬ ngaˬ hui awˬ hpawˇ ma G'uiˬsha heuˆ daꞈ tcuh laˇ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a na nyi leh g'a mawˬ ve mehˍ. Ngaˬ g'uˇ suhˍ k'ai chi teˇ maˬ daꞈ jaˇ ve hpehꞈ ve, teˇ geh g'aw laˇ sheˍ. Hk'e te leh nawˬ hui caˇ ve maˇ k'oˆ, dawˬ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te-oˬ. Chi mehˆ hk'a peu-eˬ caˉ daꞈ ve yoˬ. Yehˬ k'a heuˆ daꞈ ve, caˉ daꞈ ve, awˬ hpawˇ ma maˇ k'oˆ, yaˇ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ awˬ to hk'a peu-eˬ kaꞈ caˉ daꞈ ve ngaˬ dawˇ law kuiˬ aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ ve mehˍ chi teˇ maˬ. Hk'e awˬ na nyi hkawˇ cawˬ ve, ngaˬ yehˬ k'a yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a chehˇ laˇ? G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve dawˇ law taˍ ve yawˇ hoꞈ a chi ba piˇ chehˇ laˇ? Leh dawˇ law taˍ ve k'o ngaˬ hui daꞈ la kehˬ la chehˇ laˇ? Dawˇ nyi a sheˍ le. Chi pa taw, yehˬ k'a awˬ hkuiˉ peuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve chi teˇ geh a k'aw lawˉ ngaˬ hui yaꞈ nyi chi a nyi ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ ve shehˆ ceuˬ mehˍ. A k'aw lawˉ teˇ maˬ yehˬ k'a k'oˆ laˇ htaˇ Liꞈ hpu hk'aw ca nyi k'o lehˬ, ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na awˬ hkuiˉ peuˬ shehˆ ceuˬ cawˬ hk'aw lo k'oˆ ve g'a k'awꞈ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ laˇ taˍ ve tehꞈ ngaˬ hui a k'aw lawˉ g'a shiˍ ve mehˍ. Chi pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ laˇ k'o hk'aˬ hk'e le. Yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ awˬ to hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha mawˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve mehˍ. Leh G'uiˬsha hpanˍ ve k'oˆ htaˇ chaw yaˇ lehˬ, awˬ hoꞈ ha hpanˍ ve hk'aw lo hawˉ hk'aˆ leh yaˇ miˇ ceh hpanˍ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, ngaˬ hui awˬ hkuiˉ peuˬ g'a na g'a cawˇ ve yehˬ k'a k'oˆ htaˇ, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ lehˬ, G'uiˬsha yehˬ k'a hpehꞈ la tuˬ yawˇ te taˍ ve mehˍ. Yawˇ hpehꞈ la piˇ lawˬ ve, yawˇ taˍ piˇ a ve k'oˆ gaˇ ve teˇ maˬ tawˇ hkawˇ. Chi ngaˬ heuˆ gaˇ leh heuˆ ve k'o, heuˆ daꞈ ve chi a shu te taˍ ve le? G'uiˬsha. Chi pa taw, yawˇ te taˍ ve hpehꞈ ve, oˇ ve lehˬ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ teˇ shiˍ teˇ shaˍ teˇ lehˬ, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ chi keunˍ ve chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha cehˬ piˇ taˍ ve leh, tawˇ naˉ ve k'oˆ ve hk'aˬ ve le, ngaˬ g'a ve awˬ miˇ ma chi daꞈ jaˇ ve g'a ve, ngaˬ g'a awˬ hpawˇ chi daꞈ jaˇ ve g'a ve leh, G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve G'uiˬsha a loˍ g'a ve tehꞈ g'a k'oˆ chi, a shu teˇ g'aˇ le, ngaˬ g'a ca ve. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, yehˬ k'a k'oˆ awˬ hkuiˉ peuˬ chi ceh suh le ngaˬ hui g'a na g'a cawˇ ve lehˬ, G'uiˬsha hpanˍ ve ceh mehˆ law, G'uiˬsha te taˍ ve ceh mehˆ law, yaꞈ hk'aˇ yawˇ dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ cawˬ law. Tawˇ hkawˇ k'oˆ hk'ai na mehˍ, ngaˬ oˇ ve ลามก mehˆ mehˍ. ลามก hk'ai k'oˆ ve pehꞈ ve tcuhˉ ve tawˇ hkawˇ mehˆ mehˍ, taˇ na yaꞈ. Chaw yaˇ leh to nuˇ to shaˆ chi teˇ geh chehˇ ve chi shu daꞈ laˇ? Awˬ hpawˇ ma te ve chi shu daꞈ laˇ? To nuˇ to shaˆ chi hk'aˬ htaˆ leh awˬ hpawˇ ma teˇ geh chehˇ ve, k'a lehˬ chaꞈ nyi nawˬ cawˇ jaˇ mehˍ. Teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ e laˇ? Hk'aˬ htaˆ ceh leh yawˇ awˬ shawˍ chaw daꞈ ve aꞈ? To nuˇ to shaˆ hk'aˬ htaˆ kaꞈ te loˇ loˇ ve laˇ? Maˇ heˆ mehˍ. Yaˇ cawˬ htaˇ, yaˇ cawˬ tuˬ htaˇ ceh te ve maˇ heˆ laˇ? Hk'ai taˇ sheh g'uiˬ yawˬ tuˬ g'a k'oˆ hk'ai taˇ leh le ngaˬ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ cawˬ htaˇ ceh laˇ? Maˇ heˆ. Chi teˇ hpawˇ nyi k'o g'aˇ hteꞈ ngaˬ hui bon uiˍ cawˇ ve mehˍ, G'uiˬsha hpanˍ laˇ ve nawˬ. Yaˇ cawˬ htaˇ ceh maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ to nuˇ shaˆ hk'e maˇ te mehˍ. Le, yawˇ shiˍ ve awˬ yanˇ. Yaꞈ hk'aˇ chaw yaˇ chi nyi shehˍ leh G'uiˬsha piˇ ve chaw ca daꞈ mehˆ. Chi awˬ hk'aw lo g'a na g'a ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ leh ngaˬ ha lehˬ tuˬ nyi hk'aˇ suh tuˬ ceh maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ awˬ duˬ kaꞈ jaw. Yaꞈ hk'aˇ maˇ ve chi hk'e leh dawˇ law kuiˬ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ngaˬ hui g'a na g'a ve. Chi pa taw, daꞈ jaˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi maˇ na g'a maˇ hpehꞈ ve shehˆ ceuˬ chi lehˬ, aˬ htoꞈ ma le. Awˬ hk'aw lo awˬ lawn lonˉ chi maˇ na g'a tuˬ tawˇ hkawˇ teh ve, yehˬ k'a awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ g'a kawˍ leh g'a huˉ yiˍ ve shehˆ ceuˬ teˇ g'a na g'a ve, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve hpaˍ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ maˇ na g'a maˇ hpehꞈ mehˍ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, G'uiˬsha lehˬ awˬ hpawˇ ma hpehꞈ la tuˬ yawˇ ngaˬ haꞈ te taˍ laˇ ve yawˇ yoˬ mehˍ. Chi pa taw heuˆ daꞈ ve chi G'uiˬsha teh laˇ ve hpehꞈ ve lehˬ, naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, heuˆ daꞈ ve awˬ hpawˇ ma hpehꞈ ve chi G'uiˬsha dawˇ law kuiˬ hk'a taw leh g'a mawˬ ve. Chi teˇ hkui ngaˬ awˬ lawn chi na g'a ve hk'e, teˇ geh k'awꞈ dawˇ nyi leh henˇ yuˬ hk'a shaˍ mehˍ.